Pohmellipäev, mul on pohmellipäev, mellipäev, mul on pohmellipäev, Mattias Noriga, mellipäev, podcast, pohmellipäev. Käisin just pissil vetsus, on ju. Ja vaatasin, mul on nii vana vöö, et siis kui on mingid need metallist või pronkskujud, on ju, ja neid vahel hooldatakse, sest need muutuvad, tuleb see roheline kirme peale, mis on see, et mingi niiskusega oksudeerub. Mul on vöö seest poolt oksudeerub. On päriselt või? Praegu panin tähele nurgad. Sul on ka terve elu see sama püksirihm olnud või? See on 10 aastat kindlalt. See on juba pool su elu. Ja. Ei, mul on ka vähemalt mingi vara teismelise eas. Ja see oli ka mu isa oma. Ehk siis see sama rihm, millega ma vastu Peput sain. Nüüd minul on... Teenage angsti täis. Nüüd see minul on ümber. Yeah. Ja ma hiljuti kusjuures vaatasin seda bossi rihm selline. Bossi rihm? Ja ma olengi ainult seda rihma kandnud. Kas see on see sama, mis on sulle siia kaela peale seda randi jätnud? Ei, aga ütleme nii, et kellegi kaela peale. Ei, ma mõtlesin sellele ka, et okei, ma olen seda nagu magamistoas kasutanud. Mingi suhetes ja värki. Ja... Siis, kui ta ei kuula. Ja siis, kui ta ei kuula. Off to a great start. Ja ma ei ole kordagi pesnud seda. Aga seda ei peagi pesema. Ei pea. Lased mingi lapiga üle, peenelt pohhui. Ongi nahk, vaata. Hei, pohmellipäeva kuulaja, meil on täna stuudios. See oli tugevalt. Meil on täna stuudios hetkel hot fire meediahoor Daniel Weinbergs kutsus ise, kutsusin, me oleme head sõbrad. See on see, mida Tigran mulle tegi, vaata, et kus ta tuli jänkudesse ja siis ütles episoodi lõpus, aitäh, et te kutsusite ja mine perst. Ja ma olin nagu pole tänu vähe, siis ma ei taha teda on the spot. Jah, just. Ei taha, tšau Tigran. Tšau Tigran. Minge ta tuuri vaatama. Jah. Aga rääkides tuuridest. Jah. Mul on käimas tuur nimega Sodi, teine ring. Ja ega vist rohkem naan.ee saate vaadata pileteid omale. Ja ega vist rohkem tuuridega seoses ei olegi infot. Ei ole, jah. Jah. Ei ole, tegelikult. Daniel Weinbergs, Kangem Kraam, välja müüdud. Pooled on välja müüdud. Kolmandik on välja müüdud. Kolmandik on välja müüdud. 4 show'd 12-st, jah, kolmandik on välja müüdud. See on väga hea. Aga leisime toole juurde. See vana hea. Ja leiad lihtsalt. Mõtled, et miks kunagi pole floor planiga müük? Ja. Okei. Ja natuke selle kui sa mingi Kenni näiteks teed, siis sa panedki mingi 160 see käpp alguses selle mõttega, et raudselt tuleb mingi 10-20 inimest, kes ukselt tahab osta ja ei taha neid nagu ära ka saata. Ja raudselt tuleb, sulle kirjutab kindlalt Kangema Kraamiga mingisugune Tartust startup ka, et me tuleks 50-kesi, see igaks hoiad selle jaoks ka, et äkki Playtech tahab tulla. No just. Et siis sa hoiadki igaks, eelmine aasta oleks võinud Playtech tulla. Jah, ega siis oleme tuuril ja aitäh, et sa lased mulle ära lõpetada enda oma enne kui sulle algab. Ei, midagi kattub vist, aga täist suva. Ja vaata, vanasti ma vaatasin nii, et peab leidma selle nagu komöödia vaakumi perioodi, et olla see ainus nagu valik, kus konkurent ei ole. Ja siis hullult mingi vaatasin ja arvestasin teistega. Aga nüüd mul on see, et ei, mina olen see probleem. Et minuga peab arvestama. Just. Et ei, see on see mentaliteet, isegi kui see ei ole tõsi, see on see mentaliteet, mis sul peab olema, sellepärast, et Ei, muidugi, seda me oleme pikalt juba rääkinud. Vaat, kui headliner ei usu endasse, siis on nagu, kes siis usub? Ja, aga see aeg on anyway möödas ju, et nagu, ongi see, et Draamateater ei ole ju nüüd, Linnateatril on ka tükk väljas. Ootame siis, kui neil tehtud on ja siis äkki mahume ära küll. Jah. Võtame kõik veidi kaotavad publiku arvudes tervikuna, aga Jah, aga ma ei tea, kui ma vaatan kõiki neid
sest mingid teatrietendused, asjad on ju mingi pool aastat ette välja müüdud. Ma olen see, et kes need on? Nii nagu, meil ei ole ju nii palju inimesi. Yeah. Mis see teatris käiv publiku hulk on mingi 80 000 äkki Eesti peale? Pakume, ilma me teaks. Ma arvan, et... Stand-upi käib miljon käib. Ei, ma ütlen, et kui on paduusklik teatrifänn, ta vaatab ikka ju mingi 20 etendust aastas. Äkki iga nädal 50 ja neid on äkki 10 000 tükki. 50 korda 500 000 piletit läheb, äkki. Öelge, kas ma eksin? Yes or yes? Ma olen suht kindel, et see data on kuskil saadaval. Kindlalt, aga need ei, nagu Netflix, nad ei avalikusta. See on äkki nende jaoks ruineeriv, siis nad ei saa riigi toetust enam. Mida vittu, miks me anname teile raha? Tüüpid on kõigi... Saate ju väga hästi hakkama. Kulud koristaja maksab 10 000 päevas, sest kuhugi me raha pannavat sullis makstakse. Aga ei, selles mõttes nagu respekt näitlejatele. Ma olen näinud Vanemuise Backaris neid mingisuguseid etenduse, ma ei tea isegi, mis need skemaatika või? Kus on paberi peal, nii ja nüüd tuleb sellel minutil siseneb stangedel see keegi laest mingi kukku, et seal on nii palju neid ja nüüd meil on 4 sekundit, et vahetada see nagu kogu see lava ära on ju, et see tundub nii keeruline, no see ongi keeruline ja teha nagu selliseid asju miinimumpalga eest ja siis samal ajal ma olen Sandriga Backaris. Lihtsalt jobised püksid. Õiged otsused on tehtud. Ei, tegelikult me oleme ka vaeva näinud. Ja... Muidugi. No kas siis... No meie asi on teistsugune lihtsalt. Jah. Aga ma käisin Rahamaad vaatamas, sain, ütleme, läbi tutvuste sain võiks piletid, sold out sain piletid. Jah. Ja siis seal oli, meie ees oli 2 vaba kohta, me emaga käisime ja siis mõtlesime, et issand jumal, nagu, kes siukse asja maha magab? Täitsa perses, nagu sul on, noh, ma saan aru, kui sul on Weinbergsile või mulle piletid ostetud, ärkad pohmellis üles, vittu ma täna ei lähe. Ohhui, nagu, kelle... Ja ei õnnestu maha müüaga. Ei, pakkuda väga head piletid. Ma annan poole sootsamad, ma annan ära vaikus. Ühtegi like ega hearti ka ei ole. Ma olen nüüd hakanud neid meile saama. Ma lasen sul kohe lõpetada. Kus keegi saadab mulle nagu, vaatast mul ei ole manageri ega kedagi, ma teen kõike nagu ise. No eks mind aidatakse ka, aga rohkem sellised nagu Heleriin paneb mingi häässe ja Tõnu mingi monteerib asju. Aga noh, need on ka rohkem sellised tükitööd, selline üldine nagu. Ja siis nüüd ma olen hakanud neid meile saama, et kuule, et ossin valele kuupäeval, et kas saaks mingi vahetada või tagasi. Mõnus. Ja siis kas sa teed sellega, et nagu Daniel Weinbergsi tiim on see vastaja või? Ja ei kirjutatakse, et tere kallis Weinbergsi tiim. Samal ajal mina lihtsalt kodus allarite väel. Toole juurde. Ta tahab piletit tagasi. Aga iga siis Rahamaal nägin, et 2 tühja kohta ja siis teiseks vaatuseks nad jõudsid. Aga nad olid tulnud kellegi nagu nad olid double date'il mingi teise paariga. Ja siis oli siuke veidike näost punane hingeldav mees, on ju, tõenäoliselt ta reitis kohe ära, et tema pärast jäädi hiljaks. Tal oli vaja mingi kodus see mõnus kodusitt enne ära teha, kui ta kuhugi protoavastustehasesse tuleb. Ja siis, aga ainuke dialoog, mis ma nende vahel kuulsin, oli see, et enne kui teine vaatus hakkas, tüüp ütles, et kurat, Rainer, thanks piletite eest, ikka jumala head sebisid. Ja siis kui etendus läbi oli, kuule, thanks jälle veel kord. Tüüpil oli siuke süümekas, et põhimõtteliselt sai kingina mingi sott tükk pileti nagu ja siis essast pool magab maha. Kuule, thanks, kulda väärt sõber ikka. Ja et sa andsid mulle pileti, sa essad poolt ei näinud, see on kõige tugevam pool. Teine pool kõik ühiskondlikult ütlevad, teine pool on nõrgem pool. Ei, thanks. Ja siis terve etendus ka, kuule, kes see on? Küsib konteksti ka. Kuule, miks nad üksteist? Et see on nagu sellest ajast või? Et see ei olegi nagu praegu tänapäev. Rikub kõik jaoks kogemuse. Kas see on see, kes Alo mängib? Ma ei ole harjunud, et ta on tõsistes rollides. Tal on nii naljakas nägu, et see on harjumatu, kui ta...
Detsember on Eestis see imelik periood, kus me kõik näeme välja, nagu me oleksime mingil rangel täiskasvanute glögidieedil. Meil on huuled punased, suu suitseb, tähendab aurab ja iga päev alates hommikust juba väike promill sees, sest et jõuluteenerid tead küll. Meil on suud piparkoogi puru täis, pool linna elektriarvet läheb jõulutuledele ja koerad käivad ringi nagu mingi väikse jõuluvana käsilaste armee. Kutsumantel seljas ja näost on näha, et kui nad rääkida oskaks, siis nad ütleksid, et see ei olnud minu idee. Seda nüüd väga polariseeriv öelda, aga mul on väga hea meel, et kliima soojeneb. Kuulake lõpuni. Mul on väga hea meel, et kliima soojeneb, sest see tähendab, et ma ei pea enam suusatama. Väiksena ja noorena suluti alati suusad kohe jalga, kui mingisugunegi lumi maha tuli. Vedas, et kooli ei pidanud suuskadega minna. Kastirattad juba on suvel kohustuslikud, nii et varsti on tõenäoliselt suusad ka, eraldi suusarada autode kõrval. Ja uus probleem, mille tõttu tekiks uus kodusõda, et kui palju siis ikkagi ruumi peaks jätma suusatajale autode kõrval. Aga oi, pagan, kahjuks meie kliimas seda enam teha ei saa. Aga kuna detsembris suuri spordivõistluseid ei ole, siis kõik finaalid on telekas. Nii et elame kaasa. Õnne 13, piparkoogi ehituse erisaade. Kes kukub enne kokku, tainas või emotsioonid või kukub allon jälle pudelisse. Detsembrikuine sportlik tippvorm garanteeritud. Ja samal ajal, kui kõik ootavad, kuidas see aasta lõpeb, siis Vivatbetil on jõuluboonus alates 1. detsembrist. Paned 20, nad panevad 20 juurde. Väike kingitus kuuse alla. Mitte, et ma ise oleks väga kingi inimene. Mul oli märtsikuuni kuuse all see eelmise aasta kingitus ise endale. Ehk et terve kuusetäis kuivanud kuuseokkaid põranda. Tähelepanu, tegemist on hasartmängu reklaamiga. Hasartmäng pole sobiv viis rahaliste probleemide lahendamiseks. Tutvuge reeglitega ja käituge vastutustundlikult. Millal sa teatris käisid viimati, kui me juba siin... Okei, pane mind on spot. Teatris, mitte siis stand-upi vaatamas. Stand-up ei ole kunst. See ei ole kunst, see on oskustöö. Established, jah. See on meelelahutus. Meelelahutus oskustöö. See on, jah, mis meie teeme, Patune pool, Sünne Valter, see kõik on see sama. Me oleme kõik nagu, lihtsalt jah, meelelahutajad. Kui meid ei oleks, poleks midagi katki. Anyway, teatris viimati käisin vaatamas äkki... Käisin Nukitsam. Ei, see oli kunagi kooliga. Yeah. Oli selline etendus nagu Life is very hard. Aha. Ma ei mäleta isegi, mis teatris. Aga see oli täitsa nagu... Ma ei tean, et Jaa, ilmselt oli mingi Sest see oli ka nagu sarkastiliselt siis pandud, et me paneks ma olen mingi teatri neid tükke ka näinud, mis on sellised kõrgem kunst on ju, kus tüübid mingi püherdavad mudas või lehtedes. Ja mingi naine lükatakse lumehange. See mulle meeldib. Aga ja siis ongi nagu see, et ma olen liiga rumal, et aru saada sellest. Ja, see on see, mis see on, intellektuaalne onaneerimine lihtsalt. See on see, et need fucking matsid ei saanud aru, millele ta refereeris praegu. See oli viide ühele Vana-Kreeka müüdile. Kui see asi on viide mingile kõrgkultuuri klassikale, siis see tähendab, et see on alt mina sain aru, et see oli tegelikult viide Sisyphosele. Aga olles... See ongi minu... Ma näen neid rullkraega pederasti. Kui see viitab millelegi, millest mina saan aru, siis see on kõrgkultuur. Õnneks, olles ise olnud veedikene ikkagi õlgu hõõrunud ka teatri siis koorekihiga teatri. Perset lakkunud. Et andke mulle midagigi. Palun. Siis õnneks on see, et enamus nagu selle gängirahvast on ise ka seda meelt, et nagu, et mis jälle, et umbes sa oled palgal kuskil teatris, siis on see, et vittu see läks läbi või? Kuradi Oidipus läks läbi, nüüd ma pean hakkama mingit kuradi e-post pähe tuupima. Jälle! Teeks midagi tuusa. Ja siis oled nagu, okei, ma tahtsin saada näitlejaks, see on minu töö. Ja võtame mingi, teeme kuidagi enda jaoks põnevaks, putsi küll tegelikult tahaks teha hoopis mingit muud asja. Et õnneks on see, et seal on see snooblus on veits... tõenäoliselt neid on, aga... Need, kellega ei, tegelikult nad on ka cool. Nad on väga coolid. Vittu, Romeo ja Julia. Tehtud ju. Oota, jälle. Me ju teame, kuidas see lõpeb. Lits tapab ära ennast. Ja see Kruumer ka. Ja pere on ikka tülis. Võiks teha Romeo ja Julia asemel Alakas ja Kruumer. 4. vaatuses.
Kas mingi Desiree Mumm mängib seda tüdrukut, vaata. Ja, Romeot mängib seal Saller. Ei, see Norman siis. Norman, jaa, muidugi. See tuleb loomulikult. See on juba jah, loomulikult. On veel Kroonikas oli mingi artikkel, vaat, kus mingi see kodueri intekas, kus Norman ütles, et minule meeldib öelda, et armastus mahub 1 ruutmeetri peale. No jaa, ta on alaealine. Okei, võtame veel. Ei ole tegelikult. Allegedly. Väga allegedly. Ei, suur austus, väga tublid. Jah. Kõik, kes teevad nagu päris kunsti, meeldivad mulle. Hendrik Norman, Sass Henno, Joel Steinfeld. Keda ka just näosaates tehti, tuli välja, et ei tohtinud. Mis ta teinud on? No jah, täpselt. Hakkame nüüd vanu asju vaatame need lapsed riides kantsid. Ma juba kujutan ette seda highlight-klippi, see, kus vahel on see jälle tändi kuskil. Ai, saad aru, see tüüp võttis selles Chris Kärneri episoodis minu kõige mingid vängemad, misoküünsemad ja väljaütlemised. Kus on selgelt aru saada, et sa teed nalja. No, ma ei tea, äkki see ei ole nii ilmselge. Kui ma ütlen nagu, et mul on raske võtta abordiga seoses seisukohta, ühelt poolt ma tahan beebit tappa, teiselt poolt ma ei taha anda naisele valikuvabadust. No ilmselgelt see on päris positsioon ju. Ja siis see tüüp pani nagu ja siis ta kirjutas ka mulle veel ja ütles, et kas sa tahab, et ma hakkan talle nagu maksma, et ta hakkab neid editeid tegema. Mulle kirjutas ka, jah. Ja siis mul on see, et ei, palun võta maha. Mulle Kroonika kirjutab. Võttis maha lõpuks või? Lõpuks ja siis ma ütlesin, ei, sa võid teha neid tegelikult on nagu head editid, on ju. Ja siis ma saatsin selle Tallinn on valmis klipi, mis ma tegin. Ütlesin, et sa võid sellest ka editi teha. Ja siis ta laadis selle lihtsalt ülesse. Ja siis õhtu lõpuks nagu ma olen nagu, et kuule, võta maha, ta on nagu, ei mees, see on nagu haigelt vairal. No jaa, ma nagu tegingi selle, et ma tahan enda kanalit kasvatada. Ma praegu maksin Tõnule, et sinule followere tuua. See on tuus, see, sorry, sa kirjutasid mulle ka tõenäoliselt cool hakkaja noor tüüp, kes tahab lihtsalt läbi lüüa highlightsidega ja klippidega ja on õnnestunud palju, aga selles mõttes, et ma saaks seda grindingist aru, kui see ta Mondi stiil oleks nagu tema mõeldud formaat. No jaa, kõik kopeerivad midagi. Et nagu sa teed lihtsalt mingi trendi järgi highlight, ainuke töö oli see, et sa võtsid need kohad välja, millest sul jama tuli. Et oleks see, et ma teen sulle mingi asja või anna mulle mingi, kas või mingi sketš montida või midagi. Aga see, et selle klipi ise sellest näitab, ta tahab kanalit suuremaks. No jah. Aga me oleme suht 100% kindlad, et ta vaatab seda. Nii et hei, kindlalt keep at it. Aga väga tubli. Shout out Tuli Vahale või Tuli Vaba Tulivesi või Haage Mullivesi või Piss Mullivesi. Jah. Ei, aga pane mingi teine kuradi see sound effect, nüüd on juba sinu oma ju. Et tee neid editeid, aga... Või siis otsi see, mis on tegelikult rohkem inimestele meeldib. Tere, ta saaks nagu sellest Eesti Eso Peeter Võsa episoodist nagu wild editida. Do it. Ei, see on nagu 40 minutit neid. Põhimõtteliselt sa ei peagi lihtsalt heli vahele lausetama. Sinna need peded tahavadki, et riik läheks. Hakkab 0 katti. Juba järgmine. Mis see väljend tal oli, et läheb muidu sinna, kuhu peded seda saavad? Ja kuhu peded tahavad, et see läheks. Mida vittu? No kõnekäälne väljend. Ei, sest me kõik oleme Peeter Võsaga nagu harjunud, et ta on see tore reporter, kes ja, nagu... Jolly, kes nagu teeb seda, ta tegi gym looki, enne gym looki. Just. Siukest nagu vaatas kaamerasse. Et ta nagu naerab, aga see ei jäta muljet, et ta mõnitab neid parmusid on ju, et ta siis väga haruldane oskus, siis kohati isegi Taavi Libega on tunne, et nagu see on veits selline nagu... Sa tahad tegelikult naerda. Sa tegelikult tahad naerda. Tegelikult need elu hammasrataste vahele jäänud heidikud on sinu jaoks naljakad. Ta pitch oligi pigem see, et kutid kuulake. Nagu hoidis naeru tagasi. Sa said Võsa reporterist valesti aru. Vaata, Võsapets toimis, sest ta käis nagu vabal ajal, ta käis joomas nende samade parmudega. Aga jah,
siis me ei teadnud nagu tema sisemaailma, kuni see Eesti episood. Ja mul on see, et holy shit. Oota, mis ma vaatasin? Mingi võsa, tal on mingi saade ka, siis mul on nüüd tekkinud see, et kuna meil on nüüd kass on ju, siis me hakkame, nüüd meil on nii, et Hitler, siis me oleme hakanud nii, et hommikul läheb telekas tööle. Thank God, et ma nägin. Et hommikul läheb telekas tööle ja siis paneme mingi asja tööle ja siis sealt ma näen, mis telekas reaalselt nagu telekavades on. Peeter Võsal on mingi saade ja siis põhimõtteliselt on nüüd nii, et sa vist saad põhimõtteliselt loogides saad formaadi maha müüa. Ta kuskil on käinud, mingi reis, kuskil midagi näidanud. Ei, ta käis Kehras. Kehras on mingi fucking allee, kus mingid varesed teevad pahandust, kus on väga palju vareseid. Ja siis seal oli mingi ühes osas, mis sellest rääkis, seal oli 10-sekine kaader surnud varesed, mis Peeter ise teloga pildi. Ja näed, siin on näha. Pänn alla. Surnud vares, soolikad väljast, mingisugune hommikul tuleb kohvi kõrvale. Kehra, surnud varesed. Seda peded tahavadki. Soolikad. Tahavadki, jaa. Keip. Väike callback. Väike callback meie varasemalt. Cross episode callback. Keip. Dan tuli, Daniel Weinbergs tuli siia autoga. Ja kui sa helistasid, ma olin ausalt öeldes väga vihane. Sa oled esimene külaline, kes uurib parkimise kohta. Kõne peale. Kule, kas ma siia maja taha saan siit tõkke poolt läbi? Kristjan Jõegal ta käis. Ta ei tulnud kindlalt bussiga ega taksoga, ta elab kuskil kaugel. Ta tuli oma autoga. 0 küsimust. Kes siin veel on käinud? Ühesõnaga... Aga see oli siin samas. Ma pidin vahetusjalatsid võtma jalast ära. Jope puisa panin selga. 4 korrust alla. Kõnnin õues. Sul on vaja seda. Kõnnin õues. Ei ole. Elu parimas vormis praegu. Kartuli vormis. Jah, elu parimas kartuli vormis. Aju vorm. Mõnus. Tulin alla. Lihtsalt selleks, et sa saaks tasuta parkida kohas, kus saakski tasuta parkida. Ja see nüüd... Ma olen lihtsalt vihane, et sa mingit peenraha loed. Panegi parkima lihtsalt. Ei asi ei ole rahas. Asi on nagu selles, et... Ma ei tea, riigil on. Ei, see teine parkla on, see on nagu mingi ekstra 100 meetrit kõndimist. Ja ma nagu kategooriliselt ma ei kõnni. Ma võtan iga kuuga mingi kilo juurde. Ma liigun aina vähem. Ei, mul peab, kui ma nagu päeval asju teen, mul peab, ma ei tohi üle 100 meetri kõndida kokku. Ma pean minema nagu kodunkselt autoni. Autoga nagu otse siin nagu vaja. Muidugi. Ja siis järgmisest uksest sisse ja siis istun jälle 2 tundi. Ja räägin mingi tiba. Aga ma olengi muutumas nagu boomeriks. Ja. Aga mis sul siis... Kui vaata ei tea, ma ei tea palju te jänkudes rääkinud olete, aga... Mul on HPV. Mis siis vahepeal juhtud? Kas see oli eetris juba? See on 3. detsember eetris. Siis exclusive, pommellipäeva exclusive. Ja ei, veel üks pommellipäeva exclusive. Võib olla gonorea ka, millega kaasneb klamüüdia muideks. Ma ei teadnud, et see on nagu pakett. Aga hetkel veel ei tea. Kas ma peaks ka testima minema siis? Sest meil on... Sest me paneme tatti. Ma ei tea, kas Üljaga gonorea ei levi. Aga sul oli HPV vist? Mul on vist ikka, jah. Ma mäletan, et vist oli, jah. Sa käisid seal neid tüükaid ma olen pannud maha, jah. Olen lasknud ära sulatada. Ma tegin ise kodus. Ma olen ka seal käinud, see oli üli nagu... Kas sa läksid sinna, mis ma soovitasin? Ja just täpselt sinna seal Torupilli Selveri kõrval. Ja oligi nagu 60 eurot. Ja sisuliselt võtabki selle, lähed sinna mis iganes hambaarstitoolile või see mingi elektrooniline lamamisarsti koht vaata. Jah, just. Tean seda professionaalset sõnavara. Ja siis tuli nagu see tädi vaat, kes ei olnud nagu arst, vaid ta oli see õde nagu, või vene arst, siis Traasis tuli juurde ja siis lihtsalt ütles nii ja ta lihtsalt nagu
noh, et tuleb laest, tuleb see valgus, vaata, nagu hambaarsti juures. Ja siis ta lihtsalt luges neid tüükaid. No, et, Adin, 2, 3, noh, et ta teaks nagu, sest et sa maksad nagu per tüügas. Ja siis ta ongi nii, 3-4 tüügast, see teeb kokku 60 €. Ja mul on see, et no ma tegelikult lootsin, et ma saan mingi, et nagu mis need on ka, vaata. Et mis need, noh, et ja siis ta oligi nagu, olgu lähen kutsun arst. Ja siis ta võttis nagu salfaka pakis, võttis nagu ühe salfaka. Ja noh, ma olen nagu pikutan seal, on ju, valgus paistab otse nagu mu munni peale. Ja, peenis. Ja bokserid niimoodi põlvedeni. Ja siis ta võttis selle salfaka ja pani nagu laibale. Lihtsalt pani selle salfaka peale. Ja siis ma lihtsalt pikutasin seal, ootasin nagu seda arsti. Ja siis arst tuleb, mingi selline keskealine mees, võtab selle salfaka ära ja siis võttis mingi, tal oli mingi luup. Ma olin nagu, no ma ei tea, kas seda on vaja. Ma võtab nagu, see oli mingi see värviline, mingi lillat värvi luup, et ta nagu näeb. Mingit seda. Mis värvi see tüügas on ju. Ja siis ütleski, et ei, et see ei ole HPV, see on harilik mollusk. Et see on laste seas väga levinud, et lapsed saavad basseinis. Et ma ei tea, sain mingid lapsed molluski nagu. Ja siis läks arst tagasi oma sinna kontorisse. Ja siis õde panebki selle vedela lämmastiku ballooni paneb käima ja üli, noh, valutu ja selline mõnus. 2 päeva hiljem oligi, hakkasid need kärnad nagu paisuma. Aga lõpuks kukkusid maha ja tekkis koorik, korraks oli pigmendilaik. Ja nüüd on nagu kuudes nuu. No mitte kuudes nuu, aga I mean visuaalselt pole midagi teistmoodi. Aga noh, sest see HPV on ju see oli ka näidaks. Et sorry, kui ma sideline'isin, kui sa tahtsid minna. Aga ma käisin üleeile ja mulle kirjutas põhimõtteliselt 2 kuud tagasi, mulle kirjutas loovagentuur Acadius, et nad tahaksid Tervisekassaga teha mingisugust HPV kampaaniat ja nad lihtsalt ei leia avaliku elu tegelasi, kes oleks nõus oma HPV-st rääkima, aga kuna ma olen ise selline nii, et nad võtsid mitte avaliku elu tegelasi. Ja nii, et nad võtsid selline, no umbes nagu nad kutsuvad Floori osalejaid. Võib-olla kuskil olen näinud. Ei, mul Sandriga oli naljaks. Et noh, mind kutsuti osalema Floori ja siis Sander oli nagu see, noh, seal teema. Et kes on pildil, on ju. Ja siis Sander pani, sind kutsuti osalema, ma olen türa teema. Igatahes siis ütlesidki, et kas sa saaksid tulla rääkima enda HPV-st, on ju mingi kana, et proovime saada ringvaadet, võib-olla tuleb see leppida Kanal 12 tunniga. Ja siis lõpuks oligi see, et too hetk ma isegi ei teadnud, et mul oli see. Ma lihtsalt, ma kahtlustasin. Isegi kui see arsti ei öelnud, ütles, et sul ei ole, et sul on mollusk. Ja, aga vaata, siin on see, et HPV ei tähenda, et sul tekivad mingid kusjuures need ohutumad tüved tekitavad tüükaid. Aga kui sul on see kõrgema riskitüvi, siis sellega ei teki tüükaid. Mingi veider selline asi, vaata. Eks see mollusk oli täiesti isoleeritud. Ma olengi lihtsalt oma munni tõmbanud üle MyFitnessi duširuumi põranda nagu. Lihtsalt olen oma munni kaabitsen. See on nii pikk, see on lihtsalt lohiseb. Ei, aga noh, palju groundi olen kaverinud. Palju eesnahka. Ja siis kuradi jah, mul oli nagu kahtlus, vaata, et noh, sest ma ju tean, kui levinud see on ju. Ja ongi see, et ma sain nagu suht hilja teada, et see kookosõli sööbib kondoomidesse.
ma mõtlesin lihtsalt, et ma olen liiga suur. Kuradi kumm läheb katki nagu. Ja siis kuradi vaata, miks nad selles seksuaalkasvatuses ei räägi? Ära pane liiga palju kookosõli. Ära pane üldse kookosõli, pane mingi seda margariini või mis on see mingi... Voimiks. Ei, on nagu see õlibaasil libestid ja siis on veebaasil libestid, on ju. Kasuta neid veebaasil. Pole kunagi kasutanud. Ainult kuivalt kogu aeg. Sellepärast sul ongi HPV. Et hõõrdumisest võib tekkida lihtsalt, jah. Aga anyway, siis läksin, tegin nagu testi ja üli selline, tead see, nad teevad seda, siis arst, kes ta oligi, Kristjan Pomm või doktor Pomm, ütlen talle, mis on ülihea nimi suguhaiguste arstile. Järjekordne pommuudis. Ja siis saingi nagu selle, tegi mulle eesnaha kaape. Millega? Lihtsalt. Niimoodi, vist oli nagu see mees selle Vegeta paki peal. Selle kokkamütsiga. Hea HPV! Hea peenise viirus. Mõnus. Mida sa näed võimsamaks? Anyway, siis saingi nagu selle, võttiski selle, eesnaakaabe ja siis ta võtab see, see ei ole nagu tampoon, ta on nagu hästi selline pikk vati tikk ja siis panidki nagu musketisse. Pani peenise sisse, sügavale kusitisse surus selle. Keeras nagu võtit edasi-tagasi, tõmbas välja ja siis saingi teada mingi nädal hiljem, et mul on HPV ja aitäh. Ja see ongi osa ka nagu, mis see on siis, public service announcement'ist, ja, mis algab, et Dan oli ainukesena nõus olema HPV nägu, nagu kunagi oli mingi kampaania, kus kes see oli? Mingi kampaania oli, kus, et ma olen pedofiil, keegi ütles justkui, ma ei tea, mis selle kampaania pointki oli, ja siis proovi sinna näitlejat leida, kes on nõus endast pildi panema. Meil on mõned method-actorid olemas. Rolli jaoks! Meil on kedagi, kes on terve elu valmistunud selleks rolliks ja mahub 1 ruutmeetri sisse. Aga mis see 3. tuleb siis see täistund välja või? Jah, 3. tuleb täistund välja. Pead sa mingi naljaka kikilipsuga videoga tegema HPV-st või? Ei pea. Ma ütlesin, et kuule, ma annan teile piisavalt. Ma ei saa ennem Evernikku. Kuigi, mis on aga paradoksaalne on nagu see, et midagi see nagu kui sa ütled naisele, et sul on HPV, kuidagi nad lähevad nagu... See ajab nagu käima. Ei, see just vastupidi, see ajab käima nagu, et oh my god. Kogemustega. Milline Don Juan. Nagu piiri peal. Ei, aga tegelikult, see on see asi, see munn asi, mida Eesti mehed teevad, on see, et nad nagu varjavad, on ju. Seda, et siis nad nagu häbenevad, neil on häbi. Aga tegelikult naised on nii palju küpsemad üldjuhul, et tegelikult naise jaoks see on nagu green flag. Ei, päris tõsiselt, kui sa ütled avatult nagu enne vahekorda, et kuule, mul on HPV, siis neil on nagu see, et okei, see tüüp on nagu usaldusväärne ja käib testimas, on ju. Never gonna fuck, aga usaldusväärne. Aga kus suures... Vaata, kui sa viid nagu, tead see on, teeme väikse rõuge peo, vaata. 4 inimest 5 saab anyway elu jooksul. Siis ma seal Kanal 2 intervjuus ka nagu rääkisin, vaata, et kuule, et kaamera on seal. Ütlesingi, et tere, kallis neiu, kui sina oled olnud minuga vahekorras viimase aasta jooksul, siis palun, käi HPV kontrollis. Ma võib-olla ei mäleta, kes sa oled. Ja mul on kahju, et sa niimoodi teada saad. Ma mõtlesin, vaata, et see ongi nagu mitu kärbest ühe selle kiviga.
või mis see ütlus on. Ja siis jah, nüüd ootan seda gonorea tulemust. Aga oota, aga mis see... Aga mingi, kas mingi print tuleb ka või? Nagu printreklaam sinuga HPV-ga seoses või see oligi see, et käi seal täistunnis ära ja mingi... Mul oli selle Elo Mõttuslepikuga intervjuu ja ma ootasin vaata, et tuleb koomik ja natuke selline humoorika inteka annab. Jah. Et on nagu siuke piinlik teema veidi vabamalt rääkida, on ju, rahvale. Aga see oli nagu ülitõsine ja pingeline. Ma tundsin... Ristküsitlus, et sa oled süüdi, ju? Ja, ma tundsin nagu, ma olen kuradi Maria Johanna Lehtmäe Pealtnägijas. Näed, see on jälle see stigma, mida sa peadki lõhkuma, see ongi kampaania mõte. Ja ülisteriilne selline nagu ümbrust, valgus näkku, where are the numbers, Mace? Selles stiilis valgus näkku. Ja siis lihtsalt küsib, kui kaua sa oled teadnud, et sul on HPV? Ma olen, septembris sain teada, aga olen kahtlustanud ikka. On sul olnud partnerein? Ja, kas sa oled neid tead? Mul on see täiesti perses. Nii tõsine. Ja siis küsib, mis tüvi sul on? Mul on see, et mitu. Mul on see mingi 16, mis on see ohutum tüvi. Ja siis mul on see mingi 31 või nii, mis on see kõrgema riski tüvi. Siis küsib, ahah. Ja sul on see siis see kõrgema riski. Ütlesin 31 ja ta kohe teades, vaata. See on siis see kõrgema. Ei, ta ütles, see on siis see ohtlik tüvi. Tegelikult öeldakse kõrgema riski tüvi. Ja siis ta küsib, aga kas sina ei karda, et sul võib sellest areneda peenisevähk või pärakuvähk või kurguvähk? On see, nüüd küll, jaa. Nagu... Thanks, Elo. Jaa, thanks, Elo. Ja null see... Ei, pärast vaatasin, mingi kaameramees oli nagu lolling, vaata. Aga ise olin küll, et kas sa saad aru, et ma tulin siia vabatahtlikult? Ma tulin siia nagu tegema. Aga jah, siis... Nii et see ikkagi, see algas küll vist tõenäoliselt mingi erakliiniku ettevõtmisel, aga ikkagi läheb sinna avaliku teavituskampaaniale. Jah. Siis paljud isegi ei tea, mis on, aga ma olengi Eesti HPV maaletooja. Patient Zero. Patient Zero, jah. Ta käis Ossis. Brändi saadik. Käis Austraalias, teate. Mäletate, Dan käis Austraalias. Enne seda ma ei ole kuulnud HPV-st. Ei ole, jah. Ja sealt see tuli. Teame küll neid snäike seal. Jah. Ja nüüd ootan seda gonorea tulemast ka. Aga... Et põletiku näite on kõrge, kui see proovist öeldi, et peaks PCR-test varsti tulema. Aga gonorea selles mõttes, see on kuradi üks sutsakas ja päevaga saab jagu keha sellest. Aga jällegi enamikel meestel ei ole sümptomeid ka. Mul on alati olnud selline üli asümptomaatiline munn, et mul nagu ei ole nagu näha seda. Silmaga ei ole näha. Kuidas gonoread näha peaks olema? Naistel läheb puts täiesti vittu. Naistel tekib see kuradi naiste tupp muutub full Erik Kriegeri kaelaks, vaata. Ja siis tekib mingi kuradi mingi eritis tekib ja värki. Mul võib olla see hommikul see esimene kusi natuke haiseb. Et ma nii täpselt veel ei tea. See ei ole lihtsalt rohkem ette. Jah. Ei vaata, nagu mulle meeldib alati öelda, Jumal tegi mehe ikka ideaalsena. Just vaata, mul on olnud, et tead, nagu see munn on läinud läbi paksu ja vedela, vaata. Läbi paksu ja kõhna. On läinud kuradi ta on nagu prussakas, ta elab. Ta võib auto alla jääda, siis tund hiljem hakkab see üks käpp natuke. Tead küll, prussakal on käpp. Ja ei, sul on nii, vaat, kus teeb mingi anaali või ei ole. Ja siis tõmbad, on ikka väike tükk kakat, vaata, seal seene kübar all. Ja siis ei viitsi minna pesema, vaata, niimoodi on.
jäädki magama. Ärkad üles, noh, lõbu laialt. Ei ole mingi, noh, lähed siis duši alla. Ja noh, nagu beebipepu, vaata, puhas. Ja veider analoogia. Kuskilgi see läks. Aga kujutad sa ette, kui sa peaks nagu naisele tuppe sisse ekskrementi panema. See on nagu emolaks on nagu kohe käes. Nüüd ma saan aru, mis point oli. Ja, et naise tupp on nagu nii fucking habras. See on habras. Okei, kas see on kõigi aegade kõige rõvedam pommid? Ei ole. Sest mul on... Meil ongi trendid muutuvad, vaata, inimesed tahavad ausust, siirust. Millal sa viimati... Siit saamegi. Millal see ongi, see millest ma räägin, see ongi kangem kraam. Et see, et see on ropp ja räpane ei tähenda, et see pole päris... Kangem kraam ongi siis see, mis su kõik munni halvab praegu, jah? Jah, see on see, mis lahendab kõik probleemid ka. Ja. Kui sul on vaimselt oled nagu kuskil kraavis, siis tee oma jamad füüsiliseks, võta konrea APV-ligi, löö varvas ära, lõika sõrm otsast ära, siis vaimselt see vaimselt mul läheb nagu better than ever. Ja. Ma seda tahtsingi küsida, sa oled nagu võrreldes eelmiste aastatega, sa oled esiteks õigel ajal kohal, sa tead, kus see üritus oli, sa võisid tulla autoroolis, sul on kikilips ees ja pintsak. Mis siis muutunud on pärast üle-eelmise aasta suvetuuri? No mul oligi see, tore, oh my god, see eelmise aasta suvetuur, see oli nagu... Mis seal oli? Räägi kuulajatele. No mul oli nagu nii palju, ma olin nii kaua aega enda mingeid probleeme vaibu alla lükanud, et see kõik hakkas kulmineeruma vaikselt, et olin nagu, no mul on mingi, ja see, mulle ei meeldi sellest nii väga rääkida, mitte sellepärast, et ma häbenen seda, vaid lihtsalt sellepärast, et ma tunnen, et vaata, kui öeldakse, et oi, et noh, et vaimsest tervisest ei räägita üldse. Igal pool räägitakse. Türa Kristel ei saa ühtegi intekat anda, nii et ta jälle pealkiri poleks. Lapsena ma ei armasta ennast. Ei, see on nagu uhkuse märk inimesed. Noh, Puntsal oli sitaks ja see tweet, ja ma ütlen tweet, mitte thread, fuck you. Fuck you, Elon Musk. Ja kus ta ütleski, et inimesed panevad endale peosse nagu, et neil on ADHD. Tere, mina, Hendrik, stand-up koomik, neerukivid. See oli ülitaba, nagu saad aru, et see on nagu tervise nagu, aga anyway, mul on siis olnud mingi lapsest saati see, mis on see OKH on eestikeelne see lühend. Obsessiiv-kompulsiiv häire siis inglise keeles OCD. Aha, jah. Ja ma alati nagu kahtlustasin, et mul oli see, sest et ma nagu tundsin, et see ei ole nagu normaalne, kui palju stressi mulle tekitab lihtsalt see, mis ma nagu peas toimub. Seda on nagu raske see on umbes nagu sul peas mingisugune, et su peas on mingisugune nagu mingi Nublu muusikavideo, see loop. Mõtterotatsioon. Kus ongi lihtsalt selline jah, nagu loopib mingisugune mõte või mingi ohustsenaarium või mingi katastroof. Või halb mõte. Või halb mõte, jaa. Aga noh, kui muidu võib-olla tavaline aju saab kognitiivkäitumusliku teraapiaga leida mingisugune viis, kuidas see mõte siis nii-öelda diffuusida, kuidas nagu mingi loogika abil sisuliselt saada see endale vähem stressi tekitama, siis noh, mul oli see, et kui ma üritan seda nagu kuradi umbsõlme harutada, siis kohe, kui ma harutan ta lahti, siis ta nagu respawnib nagu kohe. No see ongi umbes nagu sa üritad merelainetest jagu saada neid jalaga lüües. No see on see, mis tunne oli. Ja siis ma kuidagi ise proovisin seda ravida nagu aastaid, nii et ma lihtsalt olin kogu aeg täiesti kliiniliselt kivis ja
sigavit, mis tegelikult tegi hullemaks, on ju. Aga mu see coping strateegia oligi see, et ma teen hommikust õhtuni savu ja otsin mingi stimulatsiooni, et mõtted nagu viia nagu eemale, et pidutsen ja joon ja nikun ja kõik need asjad. Ja see oligi nagu see fucked up asi sellest, et see ongi veider, et nagu asja, mis kõige rohkem nagu rahustasid seda, oligi mingi onaneerimine ja nikkumine. No mis on nagu fucked up, et sul on vaja nagu et isegi kui see teine inimene annab sulle nõusoleku, sa ikkagi nagu kasutad teda ära enda nagu vaimse tervise nagu raviks. See on ülemõtlemine. Nojah, aga... See on juba ülemõtlemine. No jah. Null kuulasin, mis sa just rääkisid. Me kõik kujundame oma enda kompassi. Aga see, kusjuures mul on see... Ma nüüd hüppan isekalt sinu laeva peale, et ma millalgi guugeldasin ka ja leidsin hästi sarnasust sellega, mis sa ütlesid, see obsessiiv, kompulsiivne, mis iganes. Et jääd nendesse mõtte kuradi luupidesse kinni. Tuleb mingi hästi sitt mõte, nagu, mis võib mingi pereliikmega juhtuda või mis iganes, või ma teeks kellelegi liiga ise või ja sa jääd sinna kinni nagu. Ja see on mul, ma ei pannud varem tähele, aga see lõi esile just täpselt siis, kui mul oli mingi pidutsemisperiood. Et kui sa oled kogu aeg pohmas, kui sa kogu aeg jood, siis nagu pohmellis hakkab tekkima see. Ehk siis see point, et see nagu see weed. Et see võimendab tõenäoliselt. No ja, sest et see võimendab paranoiat. Et sisuliselt, kuidas OKH siis nagu toimib, et meil kõigil on evolutsioonist ajus siis otsmikusagaras selline osa ajust nagu amygdala, mille töö ongi reageerida ohtudele niimoodi refleksi baasil, on ju, et mingi kuradi mõõghambuline tiiger äkki on põõsas, et see amygdala, vaata, kohe märkab, kohe adrenaliin kehas, et sa murdsekundiga nagu saad reageerida ja ta on nagu selles mõttes praktiline, et kui sõidad autoga, metsloom tuleb ette, see on ka amygdala, mis paneb sind reageerima juba enne, kui sinu ülejäänud aju on nagu kursis. Et see on nagu jumala vajalik osa, aga inimesed, kellel on OCD, neil on mis iganes põhjusel see samune amygdala on nagu üleaktiivne. Eks sul see nagu ketrab kogu aeg, on mingi tiiger põõsas, on ju, sisuliselt. Ja siis kui mul hakkas kui ma olin mingi 8-aastane, toona mul oli mingi üliloi, vaatasime sõbraga mingi seda, mäletad see 2012, see Nibiru, see vandenõu teooria, vaata, et see maailma lõpp on ju. Et kuigi ma nagu, see mõistlik osa minust teadis, et see on nagu bullshit on ju, siis amygdala hakkas sellest nagu kinni ja mul oligi 4 aastat nagu pidevat kuradi stressi, et kohe tuleb lõpp. Et kohe tuleb lõpp, on ju, kus sa kujutad ette, et su pere sureb ära, sellised asjad. Ja see oli nii hullu, et ma olin vahepeal terve öö ei jäänud nagu magama, vaata. Aga kuidas sa mingi autoga sõita said, sest see nagu... Et kas sa seal ei põe seda, et ükskõik kui korralikult sa ise sõidad, mul vähemalt on see, et kui ükskõik kui korralikult ma ise sõidan, keegi või mul ikka otsa panna. No ega ma ei saanudki ju väga siis, kui ma ei olnud veel teadlik sellest, mis see nagu on ju. Et ma ju tegin juhi lube esimesed 10 korda ju kukkusin läbi, sest ma ei suutnud nagu olla rahulik roolis, on ju. Nüüd ma sõidan jumala okeilt. Okei. Tead, see on nii subjektiivne see, kui hea juht keegi on. Just. Aga jah, kui me lähme nüüd siis eelmise suvetuuri juurde, siis mul hakkaski ta ongi nagu selline nagu konditsioon, et kui sa sellega mingi juba lapsena või varateismelisena ei tegele, siis tegelikult 20. lõpus ta hakkabki süvenema. Eriti siis, kui sa oled valel viisil ennast ravinud, nagu mina on ju. Ja siis mul oligi see, ma olin mingi suhtesse läinud, valedel põhjustel on ju. Jälle see
see põgenemine. Samas ma ei tea ka, tegelikult saaks ju, Norm MacDonaldil on see, et nagu iga asi on ju see asendustegevus nagu põgenemine, et kas siis, et ma olen tihti üle mõelnud seda, et kas see, et ma mugavalt suhtes olen, armastas suhtes, kas see on nüüd eskapism või? Kas ma põgenen millegi eest, et olla mõnusalt sees? Siin on see vahe, et kas sa ujud selleks, et kuhugi jõuda või kas sa ujud, et mitte uppuda. See on umbes see vahe, on ju. Et kuigi, ei, ma ei saanud üldse aru, aga ma kuulsin, mis sa ütlesid, aga ma ei ole piisavalt. No see on see vahe, vaata, et kui et meil kõigil on jah, mingisugune auk, mingi void, mida me üritame täita. Auk. Jah, aga vahe on nagu selles, et kui sa oled vaimselt terve inimene, siis sa tegeledki nagu nende tervislike asjadega, enese teostusega, mingi teist mis iganes nagu teeb sind õnnelikuks, on ju. Aga kui sa oled vaimselt katki, siis sa ei ujugi siis oma eesmärkide poole, vaid sa lihtsalt nagu fucking doggy paddle'id, et mitte uppuda. Ja, et kogu aeg on mingi tulekohib justkui. No just, et kõik nagu otsused sisuliselt, mis ma tegin. Eelmise pasa. No just, et sa lahendad uue pasaga eelmist paska ja niimoodi hüppadki nagu ühelt jääpangalt teisele. Ülipalju analoogi. Ma vist tean ühte sükest tüüpi. Jah, just. Et sa mingis mõttes kaevad end veel sügavamale oma lahendustega. Ja siis mul oligi see suvetuur on ju mingi, taipasin, et fuck, ma olen mingis suhtes, kus ma ei taha olla tegelikult. Ja siis see nagu asi ajas täiega nagu, mul lõi välja see, sellel OCD-l on erinevaid siis nagu väljundeid, on selline asi ka nagu relationship OCD, kus sa sisuliselt nagu mingi mure teise inimese pärast ajab sind nagu väga enda... sa nägid mind kõrvalt, on ju, ma ei olnud... Jah, just. Ma ei olnud, mul olid kuradi alukad sitased, sest mul ei olnud seda nagu... mul ei olnud seda rammi peas. Et mõelda mingi, et täna me oleme selles Airbnb's, kus on pesumasin, et täna tuleks ära pesta. Et mul oli nii see tõk peas, on ju. Et oh my god, et sa tegid kellelegi et keegi nagu... mingi rikkusid kellegi ära nüüd on ju ja siis selle tulemusena mul tekkisidki enne esinemisi olid ka mingid nagu paanikahoog on liiga kergekäeliselt kasutatud sõna. Lendab ringi liiga kergelt. Aga väga halb olla. Ärevus to the max. Üldse ei tunne laval ennast hästi ja olen seetõttu ka nagu lukus ja lihtsalt tunnen, et teen nagu miinimumi peale, kuigi ma täiega tahaks nagu crashida. Aga kas sa siis, ma seda ei mäleta, kas sa siis ikkagi panid veel pongiga kõrvalt? Ja, ikka olin, aga vaat see oligi fucked up, et kõik need vanad coping mekanismid, nad vaikselt nagu ei toiminud enam. Ja minu jaoks oligi täiega nagu kriis, sest et ma ju ei tea, tead, kus sa nagu tegin pongi, jõin, sain nikku, aga ikka on nagu see et ma ei saagi ju üldse sekunditki olla. Ja siis ma olingi nii nagu, eriti eelmise suvetuuri lõpuks, ma olin nii, ma hakkasin juba nagu kibestuma ja muutuma nagu, ma olin hästi-hästi õnnetu, sellepärast, et ma tundsin, et ma olen nii palju endast, nii palju aastaid andnud, et teha stand-upi ja ma lihtsalt tundsin, et türa ja nüüd ma ei saagi seda teha, sest et mingi vaimne tervis, vaata. Et ma tean, et mul on need skillid olemas, aga ma ei saa neid kasutada, sest et minu see kuradi instrument on katki ja äkki nagu jäädavalt katki. Ma ju ei tea, ma olen nii palju lollusi teinud. Ja siis, ma olingi täiesti nagu, kaalusin 69 kilo. Ma kaalun praegu 83 kilo. Bulk up. Ja, aga stressist lihtsalt, vaata. Ja enamus ikka, välja mõeldud stress. Aga jah, siis ühel hetkel läksin mingi juuksurisse ja ütleski, et kuule, et sa lähed halliks. Et sa 28-aastane tüüp ja sa oled nagu hall. Sa oled nagu täiesti hall peast. Et ma ei näe välja nagu 28-aastane. Ja siis ma läksingi psühhiaatri juurde, rääkisin oma seda juttu talle ja siis ütleski, et jah, et sul ilmselt on sundhäire
et soovitan sul minna Sertalini peale. Sertalin või? Sertalin, jah. See oli siis ülemöödunud aasta septembris. Ja... Tegis nüüd on aasta või? Ei, 2 nüüd siis või? Ei, ma ei hakanud võtma. Ma nagu jonnisin ikka vastu, et ma tundsin, et see on ma ei tea, mingi ego või midagi. Ei, see on põhikoomikute pask ka ju, et oota, kui sealt katkisest kohast tulebki huumor ju. Et kui ei tule. Ja, täpselt, et kui ma olen korras inimene, siis ma ei ole naljakas. Sealt katkisest kohast tuleb see, et sa on mälus peaga laval. Et saad aru, et sealt katkisest kohast ei tule head tegelikult. Ja isegi kui teedki ennast korda ja korraks ei tule, see on lihtsalt osa su kasvust. Et sa pead õppima ju siis tegema nii, et sa ei lõhu ennast. Ja siis oligi ju mingi kuradi pool aastat, mul oli töökapi peal olid need tabletid, aga ma ei võtnud neid. Ja siis tegingi igasugu jälle lollusi, jõin ja kuradi hoorasin ringi ja siis lõpuks ma nagu läksin ühe teise psühhiaatri juurde. Lihtsalt, sest ma tahtsin nagu teist arvamust veel. Toomas Valsberg. Ei, mingi Viimsi psühhiaatri kliinikus keegi. Ja siis ta rääkis sama juttu, et sul on fucking OCD. Ma kirjutan sulle Sertalini välja. Näitas sertifikaat. Kuula, palun. Hakka võtma. Palun hakka võtma. Ja siis ma ikka ei hakanud võtma. Ja oligi ühel hetkel niimoodi, et ma läksin mingi venna poole maale täiesti selline... et ükskõik kui palju ma ei puhkanud, ma ei puhanud. Ma tundsingi, et mul on nii palju nagu eesmärke ja asju, mis ma tahan saavutada, aga ma tunnen, et ma olen nagu hale vari endast. Siis läksingi proovisin savu maha jätta, mingi 2 nädalat ja tundsin täiesti perses. Ma nagu ei taha elada. Ja olingi mingi venna pool maal, et täielik kuradi flegma. Lihtsalt üldse ei vestle, mossitan on ju. Ja siis, kus sõidutasin Empsi Tallinnasse tagasi, siis kuidagi Empsiga nagu, rääkisin talle vaata, et mis mul nagu, see ma oli, kuule, kui arst ütleb, et nagu abi on ju olemas, et miks sa punni, ja siis kuidagi emaga rääkides sain kuidagi nagu aru, et äkki ta ju ei taha halba mulle. Võib-olla ainus inimene maailmas. Emad on ikka genius nagu. Ei, muidu mul on täielik. Mis arst teeb? Ei, mul on nii vedanud nagu, tegelikult isaga ka on ju nüüd vaadates. Aga see kuradi, siis ma hakkasingi hakkasin võtma seda Sertalini ja mingi fucking öelda, et mingi 3 nädalat läheb enne, kui sa saad aru, kas see toimib või mitte. Aga mul oli juba 3. päev. Oli see, kus ma tundsin nagu, et need samused, see samune nagu see noise on ju peas, mis ei lase sul mõelda või analüüsida. Et et mul on aju ümber tekkinud justkui, tead nagu Iisraeli ümber on see Iron Dome. Et siis ma hakkasingi tundma, et need lained või need kuradi pahad mõtted ja asjad, et need kuidagi lahustuvad mingisuguses membraanis ära enne, kui nad üldse jõuavad mu aju. Ja siis ma nagu tundsin, et oota, mida vittu. Et kas see ongi kuidas nagu normaalne, et nagu otseselt ma ei tunne ennast teistmoodi. Ma ei tunne, et mul on mingisugune keemia peas. Minu iseloom ei ole muutunud peale selle, et ma lähen nagu funktsioneerin palju paremini. Ja mul kaduski nagu päev 3, mul kadus ära OCD ja mul kadus ära igasugune craving savu järele. Ma ei ole nüüdseks teinud üle 9 kuu kanepit, mis on uskumatu arvestades, et ma olin nagu 14 aastat. Olin nagu raskes sõltuvuses. Ja... Aga... Ei, pihku panen ikka. See on üks selle Sertalini tüütu kõrvalmõju, et kuna... Vaata, aga siin hakkad ennast rohkem armastama. Aga siin ongi see, et
miks varem oligi mingi ona ja nuss, mis kõige paremini lahendasid, sest su ajus vallandubki see dopamiin ja serotoniin ja see eriti see serotoniin, mida su aju nagu valesti kuidagi käitleb. Ehk siis kohe, kui ma hakkasin võtma nagu ainet, mis see ei tooda serotoniini juurde, ta lihtsalt takistab selle väljavoolu ehk muudab su stabiilsemaks selle serotoniini su ajus. Ehk siis kohe nagu saingi aru, et sellepärast ma nagu eriti mingi MDMA-d tehes tundsin. Et ma saangi korraks, et kus sa kunstlikult tõstad seda serotoniini, aga nüüd mul on nagu siis nii-öelda arsti abiga stabiliseerunud see, olen oskan nüüd teha oskan analüüsida paremini ja eriti see, et ma ei ole kanepit teinud 9 kuud, ma tunnen, et mul on nii, aju endiselt paraneb, on ju. Jaa, muidugi. Aga ma lihtsalt tunnen, et mul on nii palju nagu seda nagu ekstra rammi ajus. Ja see juba, et sa üksi korraldad kogu asja praegu ja mingi, Ja mul on nagu energiat üle ja ma panen lisakad varsti müüki ja ei saad aru, nagu milline vahe mul, kui palju on aastaga muutunud, et aasta tagasi oli see, et ma panin armutu lisakad müüki, on ju, pärast suvetuuri ja ikka see paanika on ju, et kuradi 2 nädalat Kaja Kultuurikeskuse show'ni, 17 piletit müüdud, täiesti perses, ma ju pingutan ja käin välismaal ja teen kõiki neid asju ja türa ikka fucking ei toimi. Ja ma pidin kuradi uude laine ja nüüd ma pean kõiki teavitama, kas sa tead, kui piinlik see on, et teavitada, et kuule, panin liiga suure saali. See on, ei tead, kui nagu valus see on. Muidugi. See on nii valus, sest et sa oled endast kõik andnud, et teha seda. Aga see oleks võinud ka lihtsalt ära jätta nagu üks teine tüüp. Ma ei ole kunagi elus ühtegi show'd ära jätnud. Ja ma ei taha ka, see on nii kohutav, see on nii halb su müügile, kui sa teed seda. Et see signaal, mis sa saadad, vaata. Ja siis oligi lihtsalt see nagu see on nii, sa oled nagu vihane ja sa ei saa olla nagu ju rahva peale vihane. Aga sa vähemalt tegutsesid, vaata, selles mõttes, et ongi, nüüd on vaja lahendust. No just, et võtsingi ennast nagu juppideks lahti, vaatasingi, mis see hoiab mind nagu tagasi. Ja saingi aru, et oligi see kuradi kanep ja see, et ma ei tegele nagu, sest enne kui ma ravimite peale läksin, ma olin ju ikka, sain nagu täiesti kaineks enne. Ma olin mingi 2-3 nädalat, olin täiesti kaine ja ravimite peale minnes 6 kuu aega jälle täiesti kaine. Samal ajal nagu käin teraapias ka ja niimoodi ma saingi nagu et nagu mul on nii vähe ebavajalikku nüüd peas ja nii palju on nagu vabanenud ruumi, et mul ongi see, et ma praegult mis mulle praegult stressi tekitab. Ei ole see, et piletid ei müü, mul on praegu see, et okei, nagu mul on 4 esimest show'd 6 kuu aega ette välja müünud. Ja nagu ma tunnen nagu, et mingid inimesed, kes tahavad tulla vaatama, et nad ei saa piletit osta ja ma nagu veits nagu peksan ennast, et ma ei pannud nagu mingid suuremaid saali, mis ei ole halb probleem. Ja ja pluss see ka, et mingid plakatid on trükitud, on ju, aga miks ma saadan Tartusse plakati, kui mul on mõlemad show'd, üks on juba välja müütud ja teine on varsti välja müünud, on ju, ehk siis miks ma plakati saadan. Ja see ei ole üldse halb probleem, aga lihtsalt kui palju nagu võib aastaga muutuda, kui sa nagu adresseerid probleeme nagu otse ja jookse ära nende eest. Nüüd on ainuke probleem siis, mis sa selle HPV-ga gonorreaga teed. Tead nagu, ma arvan, et veel mingi aasta tagasi see oleks mind nagu täiega murjendanud, on ju, et mis mõttes ma ei saa, see on mu kõige olulisem asi mu elus, on ju. Siis nüüd mul on see, et ju siis ei ole asi, millele ma praegu oma elus keskendun. Ju siis praegult on see aeg, kus ma kogun raha, ostan korteri või võtan nagu laenu, on ju, saan kõigepealt laenu kõlblikuks ja see on ka reetsilt pikk tee. Ja siis mis veel on suuresti muutunud, on et pead ennast nagu tõsiselt võtma. Just.
mitte selles mõttes, et sa ei naera enda üle enam või et sind ei tohi keegi solvata või kritiseerida, aga pigem nagu see, et võta enda eesmärk sama tõsiselt, nagu sinu mingi töökohal ülemus oleks sulle andnud. Et tunne samasugust seda hirmu või pinget, mida sa saad oma kolleegidelt, aga see, sa ise vaata tunned. Ja see mingi vastutuse asi ka, mis on nii värdes sõna, mida öelda, et umbes, et vastutadki enda asjade eest ju tegelikult. Nii just mitte keegi tule sind päästma. Aga seal on see ainult koht, on see, et räägime ainult siin, selles episoodis rääkisid ära, et nüüd rohkem ei tohi sellest rääkida, sest et publikule meeldib näha veits katkist oma venda. Ehk et me ei tohi jätta muljet, et me oleme mingid õigesti elajad. Aga jah, ma viimast 9 kuud ma ei ole kordagi mitte kainena laval olnud. Isegi suvetuuri ajal, mis on insane, ma olen alati olnud full gravity sees. Aga nüüd see suvetuur, sa ju nägid ju, oli muutus. Ja mul on nagu enesekindlus nii nagu selle egoga peab tegelema, aga... No jah, ego. Aga mul on enesekindlus nagu nii lakke läinud, et kui muidu on see, et on nagu filmimiseks on 2 show'd on ju, et oi, et äkki siin läheb see nali hästi ja teisel show'l see ja siis kuidagi lõikab kokku, siis mul oli nagu nii suur enesekindlus, et ma tegin Essa filmimine tegin nagu ära, oli nagu fucking perfect. Aga ma nüüd teise filmimise teen nii, et mul on särk püksis. Et mul ei ole isegi vaja mõelda, et ma hakkan monteerima, sest niikuinii läheb üli hästi ja läks veel paremini. Kuulajale, siis stand-upi kaugele kuulajale me filmime 2 päeval ja siis ideaalis võiks välimus ja tekst umbes olla sarnane ja valgus ja kõik, et siis kui nagu ühes kohas midagi puterdad või kuskil naerdakse võib-olla vähem ühel päeval kui teisel, siis saad kokku lõigata 2 päevast materjali. Aga Daniel siis, kurat, siukene trikimees pani särgi püksi, sest teda enam ei kottinud. Enam ei kottinud ja see aasta ka enda tuuriga panin nagu, ei ole see, et oi, et proovime siis 2 venjut täita, et saaks teha. Ja ma panin Merekultuurikeskus. Tura müüme selle välja ja teemegi One Take Wonder. What the fuck, nagu Prince. Ja see salvestul tegelikult saab seda ka teha, mis ma olen vahel teinud. Lisad naerud postis. Lisad naerud postis. Või siis see, et puterdadki ühe koha ära, siis sa saad, et kõik näevad neid kaameraid ja ütled, fuck, filmimine on, ma ütlen selle uuesti, saadki mingi jälle, ta tegi pigem nagu crowd'i oleks teinud. Läks korraks mullist välja, tegi selle uuesti, me oleme selle osa. Aga siis kas sa said Eesti viimase selle hea diili Merekultuurikeskusega, siis ma nägin seda, et see on nüüd Kultuurikatla all vist, on see asutus, et seal hakkab minema kusjuures lasti vist lahti kõik inimesed. Nüüd sa tuletan meelde, et ma tegelikult peaks seda diili vaatama lepingut üle. Ei, ma peaks just nagu, sest ma olen nagu pikka aega küsin need lepingut. Ja ei nad fuck äkis hämavad veel. No kurat, ma loodan, et mitte, sest et... Please jätke hind, no 2-kordne võib olla hind, aga mitte... Ei, juba 2-kordne on fucking steal, aga ma nagu paningi Merekultuurikeskuse selle mõttega, et varsti see kuradi pidu lõpeb ära. Ja kas see Sirpe Vasar on sinu ajal üleval seal? Mul on selline plaan, et nad tahavad panna ju Merekultuurikeskus, mis varem oli Vene Kultuurikeskus. Just. Ja seal on see lava kohal on Sirp ja Vasar, mida praeguses siis geopoliitilisel foonil tahetakse nagu ebaõiglaselt tahetakse tegeleda kõige sümboolsega selle asemel, et praktiliste asjadega tegeleda. Ja siis, aga nad ei tohi seda Sirpi Vasarat seal ära lammutada, sellepärast, et see Vene Kultuurikeskus, kunagi siis ohvitserite maja kuulub muinsuskaitse alla. Ehk siis nad ei tohi seda lammutada, aga kui nad tahavad teha, nad panevad nagu ekraani sinna. Ehk siis tuleb mingit reklaam ja selliseid asju seal nagu enne show'd. Ja sa võid ükskõik mida ise panna sinna ekraanile. Nii et minu show ajal, kui see ekraan seal on, Sandri show ajal veel ei olnud, sest ma ei tea, kas tuleb millalgi. Mina tahan panna sinna ekraanile foto sellest samast Sirbist ja Vasarast. Ja siis tere, nagu, miks see on just äge osa, et me on mingi kuradi sünge ajalugu, vaata. Mine kuradi Austraaliasse, seal on kõik on mingid kuradi välja mõeldud inimesed ja multikategelased, aga meil ongi nagu, fucking
äge, traumeeritud rahvas. Nukakultuurimaja, naljakas. kuradi Lenini nägu on sambasse sisse graveeritud, nagu seda ei saa välja, maja kukub kokku muidu. Ei no, kui ma mängin kuradi Call of Duty natsi-zombisid, mul ei ole see, et ma hakkan ma ei hakka ju sümpatiseerima natsidega. No ma olin juba seal. Aga see ongi nagu äge ja see on edgy ja sünge. Sirp Vasar, mul ei tekki nagu mingi heldimust seda vaadates. Et me ärme ole nagu kuradi pederasti. Embrace'ime, mis me teeskleme, et Eesti algas aastal 1991. Enne seda ei juhtunud midagi. Seda oli pool aastat Pätsiga ja Päts oli ingel. Päts oli ka ingel. Meil ei olnud Varvaras koonduslaagrit. Meie ei ole teinud sõjakuritegusid ja me oleme ainsad. Me oleme ainus rahvas, kes teise maailmasõja ajal läbis kannatusi ja tragöödiat. Just, meil ei olnud Kloogakandis ei olnud ka... See on ka naljakas nagu alati, kuidas kõik nagu mingi riigid said nii hullud fakt teise maailmasõja ajal ja järel. Aga me nagu veits käitume nagu meid ju küüditad. Ma ei tea, Poolas lasti 20 000 ohvitseri metsas maha pärast seda, kui nad olid aitanud teise maailmasõja võita. Kuradi Ukrainas oli holodomor. Igal pool fucking kui palju Krimmis veel verd valati. See oligi ajaperiood, kus kõigil oli putsis. Muideks kaasa arvatud Venemaa, fucking palju need inimesi kaotasid. Nad mingis mõttes teise maailmasõja nagu see ohvrite hulk, miks nad on endiselt nii nagu fucking backwards riik ongi ju järellainetus sellele, et ju kui 25 miljonit inimest. Ei, nagu mõtlesin, nii crazy hulk inimesi. Et jah, Stalin oli täis idiootika. Ei, ta ainus inimene, keda ta usaldas, oli Hitler. What the fuck nagu? Ei, see tüüp kindlalt ei ründa. See tüüp tundub nagu oma säga. Oma juppe. Ma tunnen nii petetuna. Stalin ju ei uskunud, et Hitler ründab nüüd Nõukogude Liitu. Ta lasi maha, et keegi ei julgenud öelda talle. Perses on. Ja nüüd me siin korjame neid jäänusid üles. Enda ei tohi Sirp Vasar näes olla. Teha, vaata, see, mis oli Saksamaal. Miks Saksamaa sai nagu normaalseks riigiks? Nemad kaotasid teise maailmasõda. Neile näidati ju nagu kinodes näidati ju rahvale, vaata, holokaust, kõik, et vaadake nüüd otsa enne. Aga Venemaal nagu neil ei olnud ju kunagi seda. Nemad olid võitjad. Sükest aita. Kui sa vaatad neid propagandakaadreid, kus tulevad mingi need teise maailmasõja sangarid, siis on punasel väljakul ja paraad ja sinelites on ju ja mingid lapsed viskavad lilli ja värki. Kuidas nagu ida-eurooplased vaatavad, see tüüp vägistas mu vanaema. Konkreetselt käisid ju nagu tervet Euroopat vägistamas ja mingi õudusi, koledusi tegema. Ja nagu see oli from the top down, see ei olnud mingi kuradi sõdurid olemas. Ja see oli nagu riiklik poliitika. Vägistage neid. Iga naise eest üks teenete märk. No just. Aga siis ongi ju terved põlvkonnad Venemaal kasvanud, kellel ei ole ju räägitud nagu ajaloo õpikutes, et hei, ka meie olime koletised muideks. Neil ongi võitjad, pääsid kuradi fašismi eest, aga see tõde jääb ju ikka kuhugi nagu ta tahab nagu välja saada, et sul ei teki ju, et sest kui sa, samamoodi nagu mul oli selle OCD-ga vaata, kui sa kunagi ei teadvusta, mis nagu see juurprobleem on, siis sa muutudki nagu hääbud, on ju. Et Saksamaa sai nagu nii võimsaks, kui ta sai praegu, sest et ta hakkas nagu faktide maailmas elama, aga Venemaa ei ela faktide maailmas ja sellepärast sa ei saagi ju siis kohaneda oma keskkonnaga.
pohhui kõik need eelmised paralleelid on. Jah. Et see paralleel oma OCD-ga ja kuidas Venemaa on samamoodi teadmatuses ja ei tegele juurprobleemi. Ei, sul pole aimugi, kui palju asja on nagu Venemaa-Ukraina konflikt. Ja. Haige. Millal sulle algab tuur üldse? 4. detsember on Rapla välja müüdud, siis on Pärnu, esimene Pärnu on välja, ei noh, ta ei ole smoke and mirrors game, it's a smoke and mirrors game. Leidsime tooli juurde, leidsime 30 tooli juurde. Siin hoones oli rõdu ka. Rakvere kultuurikeskus on välja müüdud. Me ei ütle... Pärnu Wunderbar välja müüdud. Aga ütleme nii, et 50 taburetti on ootamas. Kas sa oled lõpetanud? Jah, nii. Rakvere välja müüdud, Rapla välja müüdud. Elva minna on veel, Elvasse on veel minna, aga oleme ka mingi poole peal. Elva on siis vist mingi 12 detsember. Vaata, Sabutänne ju läks niimoodi, mäletan, on ju. Siis 13 detsember Tartu on välja müüdud, aga see on päriselt nagu täiesti putsis päkt, nagu probleempäkt. Haige. Nagu vahekäik ei ole. Vahekäik ei ole ja päkki ei pääse päkt. Siis 4. detsember algab, 7. jaanuar lõpeb, 3. jaanuar on Tallinnas Merekultuurikeskus. Juba praegu on tublisti üle poole müüdud, ehk siis tõenäoliselt showpäeval nagu võib-olla ei ole nagu saadaval. Siis 4. jaanuar on Haapsalu ka minna. Ja siis 5. on Kuressaare teater, mis on ka mingi pool läinud praegu. Kas see sinu see plakat? Ja millalgi tuuri alguses ma announce'in lisakad ka. Ehk siis tuleb ilmselt juurde veel mingi Tartu, veel mingi Pärnu, veel mingi Rakvere, veel mingi Tallinn, ilmselt tuleb mingi 2 Tallinnat, ma veel ei ole otsustanud, kus, äkki mingi fonoteegis teen. Ja Jõhviten ka 19 detsember. Ehk vaadake danielweinbergs.ee, kõik see info on. Kas see sinu plakatil on see shoutout Vabaõhu kolhoosi maja, et nad lasid mul plakatit pildistada. Tegelikult pildistasin ja küsisin tagantjärgi luba. Muidugi, küsi hiljem. Muidugi. Pohhui. Kas see on siis viimane Riise, ainsuses Riismed, kuidas on Riise või? Viimased Riismed. Aga ainsuses viimane Riis. Riisme. Riis. Riis. Jah, viimane Riis. On nii või? Viimane Riisme. Viimane Riise. Kas viimane Riise siis Savutennist ongi see, et sul on plakatil ikkagi üks vale kuupäev on ja sa ei ole ära asendanud? Ei, see on nii haige mees ja see on legit olnud iga tuur. Ei nagu 5 tuuri järjest ju. Ja seekord oli ka, kus disainer teades mind kirjutas mulle, et Dan, kontrolli kuupäevad üle. Ma ei viisi pärast kõike tagantjärgi muuta. Ja ma olin legit double checkisin. Kõik on õige. Tegelikult oli Tartu oli 7. veebruar, mitte 7. jaanuar. Ja siis mingi kuu hiljem, pärast kuu aega promo, Miikael kirjutab mulle, kuule, kas sul on Tartu on vale üks päev? Ei saa olla. Vaatan. Ja siis kirjutangi Anne-Mai Sepp, shoutout, minu disainer olnud viimased 4 tuuri. Ja siis tuli, äkki see mingi närvides, sest ma alateadlikult panen mingi 1 kuupäeva valasti. Mul oli eelmine, mul oli Rahutuga oli see fucking Haapsalu vale, Häbituga oli Tallinn vale. See on inimesed, et see ongi pulliks muutud juba. Ja vaata, ma olengi kuradi 1 mehe orkester siin. Väiksed vead tulevad sisse. Korra komistad, saad klamüüdia. Ikka see, et jah.
ja siis pead ise mingi, oh my god, ma pean kõigile meili saatma, kes startisse ostsid. Ja, et kas ikka nägid? Ja, et igaks juhuks mainin, see ei ole veebruaris, see on jaanuaris. Aga piletikeskuses oli õige või? Piletikeskuses oli õige. Okei, siis on nende süü. Ei, usu mind, kui ma vaatasin, ma olin nagu pärast Kennil ei ole seda kuupäeva pakkuda. Full disaster. Kuule, ma käin kusagil kirjalt. Tavai. Ma olen pannud ühe mõtte kirja endale. Sa saad nüüd... Oleme tagasi pissipausilt. Pissipausi tõi teieni tõenäoliselt piss mulliveisi, ma eeldan, aga ma ei viitsinud siia vahele panna seda... Juhat pead mulliveisi. Ei, ärme ühenda kahte maailmat. Olen pannud siia ühe mõtte kirja ja sul on kindlasti selle kohta palju öelda, aga ma ükskord avastasin ennast, kui ma tegin väga palju vähem stand-upi ja asju. Õnnelikun, väga õnnelikuna. Et siis ma panin endale kirja siukse, et sa teed rohkem reklaame kui neid asju, mis annaks põhjuse mul reklaamides olla. Ehk et nagu kuskilt kunagi tuli vaata see mingi Pärnumaa randa ja mingisugune väike haip tuli ja siis nagu kukkusin lihtsalt mingisse kommertsauku lihtsalt selle asemel, et nagu see ma ei toitnud enam seda, mis annaks edasi põhjuse mind kunagi veel võib-olla kutsuda kuskile, mis oli nagu teist. Ja siis veits on näha, et mõned tüübid võib-olla teevad praegu sama viga, aga see tead küll, kellest võib-olla räägib, aga samas jälle ma olen selle vea teinud, et ma kogu aeg kahtlesin samal ajal, kui ma tegin neid reklaame, ma teen siiamaani väga palju reklaame, kogu aeg kahtlesin, et kas see on ikka õige, kas see ei ole, et selle asemel, et see välja lülitada, see kahtlemine ja lihtsalt make money nagu, bank it. Sul on praegu see laine käib, lihtsalt pane tasku, pohhui, miks sa enda ei, mul on ka see, et ma kuradi mul on nagu nii suur vaat see on see, et ma ei karda nagu päris tööd teha, aga ma kardan, et mul on olnud nii nagu mõnus elu nii pikka aega, et nüüd oleks nagu väga rahv tagasi minna. Puts täiesti. Nagu see, et on ülemus ja ole selleks ajaks kohal ja siis mu hirm selle ees on nii suur ja minu tänu, et et praegu kõik toimib, on ju, et ma mitte lihtsalt ei ela ära, vaid ma päriselt saan nagu koguda mingi korteri jaoks ja värki, et siis mul ongi nagu, et ma ei lase ennast nagu lõdvaks kunagi, mis võib-olla ei ole ka hea. Et samamoodi, mul käib mingi full tuur praegu, ma korraldan kõrvalt veel mingi, ööklubi üritusi, mingi Genialisti klubile tegime Benefiti, on ju, siis, mis ei ole isegi minu taskusse, on ju, aga lihtsalt tegin, oh my god, see on kõige odavama üüriga koht nagu Eestis, me peame seda kohta hoidma. Ja siis ongi see, et okei, mingi päev enne tuuri algust kuskil Võrus Erakas, on ju. Ikka võtsin vastu, sest mul on nagu see, et mida sa varem olid nõus tegema sellise raha eest? Take the bag, see ei ole forever. Pluss nagu erakad ei ole üldse see nagu erakad ongi see, et sa oled ju koomik nagu. Mul pikalt oli see, et fuck, ma olen türa mingi sell out, kui ma teen erak. Sa oledki koomik. Jah, see on su töö. Nagu sind kutsutaks, kui ma oleks läinud sinna, ma ei tea, mingit modern tantsu tegema, sest et ma olen lihtsalt, pane naiste riided selga, tee modern tantsu, naljakas. Siis on see, et nagu persse, see on pigem see, et mu nägu võib-olla keegi teab ja tahab mind lihtsalt alandada mingis riitus kuradi üritusel. Aga see perse läkski meelest ära terve aeg. Mina näen private'id täpselt samamoodi nagu igat teist esinemist. Et ma olen nagu enne eraüritust, ma olen nagu põnevil, et ma teen nagu mingit vanemat asja, aga siis keskele ma lipsan mingi uue asja, mis ma tahan nagu proovida. Ehk siis sisuliselt see on täpselt sama, nagu ma teeks mingit open mic'i. Ja minul põnev on neil põnev. Ehk ma ei tea, mis koomikutel on see, oh my god, see on jube, ei ole, tea, mis on jube, nagu fucking kell 7 hommikul ärkamine, ummikus istumine, kuradi lõunapausil klatšid mingid töökaaslast, vaata, see on... Tead, nüüd tuligi meelde see midagi, vaata, seal Fordile tulin huumorilaborile ükskord, siis Maidu ja sinuga oli seal midagi rääkisime tuuridest või midagi ja siis midagi sellest montaaži asjast, et ma umbes, et ma ei ole see aasta veel montaaži
pidanud tegema, sest enamus ajast on nagu ikkagi muu töö nagu, ehk siis see huumor ja meelelahutus toidab ära. Ja siis seal ma ütlesin midagi, aga no ega see ei püsi nagu, ütlesin mööda minnes ja siis Mait läks täitsa näost ära nagu, et miks sa nii depressiivselt sellele mõtled või nagu negatiivselt. Siis ma olin, et see ju ei püsi ju nagu, this too shall pass. Mul on küll see kartus nagu, et nagu, et ma olen nagu, ma bankin sellele, et ma olen reaalselt mingisuguse, ma võtan Kaido töö endale näiteks Raplas või oli ta Kaido või? Et ma ei näe, sest meil ei ole nagu seda, keegi pole teed sisse kõndinud, et kas me saame olla 80. eluaastani koomikud see ei ole nagu, et sa töötad erasektoris ja siis saad riigitööle ja oledki nagu elu lõpuni hoitud ja saad mingi hea pensioni peale. Et see on mingis mõttes see nagu risk, mille me võtame, et vahepeal on nagu ülihea ja siis kui sa ei olnud piisavalt tark, et kõrvale panna, siis arvates, et see kestabki forever. Aga mul on nagu tekkinud palju nagu positiivsem nagu vaade sellele, et see nii-öelda, mis jutumärkides tuntus ja klaut ja võime pileteid müüa, et see ei ole mingi, see on sisuliselt, see on nagu lõke ja see kaua see lõke püsib, sõltub, kui kaua sa viitsid sinna halge juurde visata. Ehk siis sa ju panustad iseenda peale, sa ju tead, et sul tõenäoliselt on järgmine aasta ka mingid ideed, kuidas promo teha. Ei, ma pigem mõtlen seda, et isegi Nublu mingi populaarsus kaob ära, vaata, et paratamatult on see, et inimesed otsivad uut asja kogu aeg. Ja, aga vaata, Ivo Linna näiteks on ju. Ta ei tee mingit promo. No, aga samas ta ei tee mingit olümpia avaüritust. Ja, aga ta elab nagu ju hästi, ma eeldan. Pärast on kuskil kroks peas silla all kuskil. Aga kogu aeg näeb praamil teda. Tegelikult on lihtsalt soojas. Aga vaat see on see, et kui see nagu, see on see väikese riigi võlu jälle, et kui see inimeste alateadvusesse ennast nagu naerutad või laulad, siis siin jäetaksegi hoidma. No vaat Sandrit kas või, ta ju ei, ta ei tee munnigi, et promoda. Seal on jälle, kui jälle rekord. Kui nüüd He can't keep getting away with it. Midagi peab muutuma. Ei, lihtsalt see, mis ma olen ise ka mõelnud selle peale, et nojah, tegelikult ju kui vaadata Ivo Linnat on ja siis mul tuleb meelde, et Ivo Linna on nagu põhimõtteliselt nagu Niinemets või Taukar level. Aga Ivo Linna nagu eakaaslaste hulgas on väga palju neid muusikuid, kes ka kuni 40. eluaastani olid võib-olla hot shit mingis väikses grupis, et nad ei ole nagu, et me ei ole rahvusaare nagu. No õnneks räägi endast, aga õnneks meil on alati see päästevõrk, et minna Riigikokku. Fucking yes, ma juba ootan. Tuleks mingi uus mingisugune otsustusvõimetu lahe kuul erakond, kes tahab veits olla nagu ja siis mõtle, kui sa teeks oma nagu poliitkampaaniat, nagu sa korraldad oma tuuri. Et sest sa ju oskad, vaata, aga nüüd on nagu piletite asemel hääled. Teed tuuri paralleelselt ja siis saadki nagu ei peaksime kuradi 700 häält ikka kokku riisuma kuidagi. Et teed kas või kampaania, et kuulge, valige nalja pärast. Et sa ütledki ausalt, kuule, soe koht. See on see, mida ma otsin. Et see on su kampaania loosung on soe koht. Tõenäoliselt muudan põhimõtteid ja murdun iga hetk, kui keegi palub midagi teha, ma kohe... Siis keegi näitel oli, et kuule, et mina lihtsalt, mis iganes mu partei tahab, valin selle. Jaa, soe koht. Nagu kogemata ütles, nagu see quiet part out loud. Aga ma ei tea, võib-olla, ma olen positiivne tän nüüd, et aga Eesti stand-upi tuuride hulgas, kui sa pole jõudnud veel stand-upi tuuri vaatama, on see traditsioon, et on alati kaasas ka soojenduse esineja. Et ei läheks kuivalt kohale, oleks veidi raha eest rohkem show'd ka, on põhiargument nendel inimestel, kes ei viitsi ise pikemalt teha. On, et ikka show'd saab rohkem ja teeme pausi ka, siis on ikka show'd rohkem. Pluss kedagi saab panna piletisse, kedagi autorooli. Ehk siis soojenduse esineja / autojuht. Ja maksad neile kogemuses ja exposure'is. Just. Ja siit ma tahtsingi jõuda sinna, et Daniel Weinbergs, kui kohe 5. tuurile minev koomik, mis on siis nagu see aus raha, mida maksta soojenduse esinejale? No mina olen seisukohal... Räägi oma kogemuse pealt. Mina olen seisukohal, et see summa ei saa olla liiga väike. Mina ei, aga vaat siin on... Telefon punane kohe, ma tahan tulla. Ei, aga siin on natuke see, et
no vaata need tüübid, kes nagu on rohkem established ja kellel on justkui seda positsiooni, et rohkem küsida, nad anyway, neil ei ole asja tegelikult sooja teha. Sa oled väga viimase 1,5 tunni sees, sa oled väga suvalt öelnud oma suguhaiguste arsti nimesid, sa oled oma 50 eurot. Ei, aga nüüd sa ütled, et mingisugused rohkem establishinud koomikud. Ei no, mina mingi aasta tagasi on ju näiteks oligi see, et kurat, et ma olen Sandrile sooja teinud mingi 4 aastat, enda meelest on jube head tööd on ju ja kutsus jälle ja siis oligi see, et ma tahaks nagu seda summat ja siis Sander oli nagu, et mine vittu ja ma olin nagu, no okei. Ja eks oli nagu hirmus ja vaata, et nüüd ongi ju terve sügi sees ja pean ise panema asju juhtuma ja paningi selle armutu lisakad, mis siis pidi nagu Kajast kolima uude lainesse. Aga selle nimi on kasvuvalu, et ja nüüd ma olen jumala rahul, et ma selle läbi tegin, et nüüd on see ju minul, see on ju nagu sisse harjutatud juba, et ma juba mõtlengi 3 kuud, 4 kuud ette, et mis ma siis teen. Et mul on sissetulek ainult siis, kui ma panen asju juhtuma, mõtlen mingi turundust läbi ja see kõik on ju nagu minu enda teha ja see ongi see on, mida inimesed teevad läbi ajaloo vabaduse nimel, vaata, et see on ju vabadus, aga vabadust ei saa olla ilma vastutuseta ja kui sa teed kellelegi sooja, siis sa ju tegelikult sa ei vastuta, et sa saadki lihtsalt lulli lüüa ja selles ei ole midagi halba, eriti kui sa oled algaja koomik, see on meeletult väärtuslik, samamoodi ma ei kahetse ühtegi tuuri, mis ma tegin sooja, on ju, sest ma õppisin tegema suuri teatreid ju. Mul on nii palju praktikat sealt saadud ja näen, kuidas käib see korraldamine, promotöö on ju, see ongi praktika tegelikult, on ju. Ja mina ei taha teha enda openeritele karuteenet sellega, et ma maksan neile inimväärset palka, tekitan neis selle mugavustsooni, kus nad tunnevad, et they made it. Ei, ma tahan sulle teha teene sellega, et sa vireled. Samamoodi nagu mina virelesin, kus sa tunned, et sa oled rohkem väärt, aga pane siis müüki show'd. Generatsiooniline finantstrauma. No just, et mulle tehti, ma teen sulle ka. Siis kui Sander oleks mulle maksnud inimväärset raha, ilmselt teeksin endiselt ju ta tuuri kaasa, aga sedavõrd vähem aega, energiat enda projektidega tegeleda. Samas see kuradi inimväärne, see on ka subjektiivne, et vahel on ma mõtlen, kes see oli, sa rääkisid, et X oli see, kes oli, kui oli esimene eesti keeles ja siis ilmselgelt on 9 koomikut laval, on ju, suured saalid on küll, on ju, aga me sel hetkel vist olime siis veel ei olnud kõikidel koomikutel päevad. Et ma mõtlen, et siis ei olnud veel Pärnu Varandat ka, nagu siis ta oli vist koomik. Ja et nagu, et siis tekkis tal see, et see on nagu vähe raha. Ja kuule vaata Louis, tal on ju kõik riided on H&M-ist. Tead, see tema jaoks. H&M oli mingisugune Prada. Et nagu see, et mis see keika eest inimväärne asi on, see on ka ju, sest suvetuuril, kui me hakkame per show raha mõtlema, siis see ei ole ka potsid. Ei, teeme edasi. Et kui hästi tehniliselt rääkida, siis seal on ka 8 inimese mingid tasud ja pluss korraldustiimi tasud, et kui me võtakski selle, seal me lihtsalt kompenseerime selle kvantiteediga nagu. Teedki palju hästi ilgelt retsilt, minimaalselt nagu sisse ostetud tööd, mis ongi null ju tegelikult. Ja ei, mul oligi see, et 25 show'd, teed sügistuuril kaasa ja sa saad selle eest 1200 eurot. Jah, kõik saalid on olnud välja müüdud, aga üks asi on see, et sa ei ole see staar, on ju, sa oled põhimõtteliselt, sa saad sümboolse mingi raha selle eest. Ja ega need staarid ka ju ei saanud mingi hullu, vast ongi ju 6 inimest palgal, see ongi põhjus, miks see asi ära suri lõpuks. Keegi teine teeb budgeteid ja kulusid. No just. Me ei tea, palju see... Enda hind tõusis 4-kordseks. Me ei tea, me 25 saame näkku. Midagi veidi, et palju keegi sõidab Bolti kogu aeg.
vaikselt iga tuuri peal. ja. Ei seda, vaat see oligi Comedy Estonia kõige suurem tragöödia, et mitte keegi ei saanud rikkaks. Et oleks siis vähemalt see, et keegi nagu hullult skämmib või nii, aga kõik tulid nagu mis kuradi skämm see on, kui kõik on võlgades. Mis toimub nagu? Aga lihtsalt sellepärast, et see oli nagu valesti struktureeritud kogu see asi. Sest Eesti turg on nii väike, et et see, mis ma teen, toimibki sellepärast, et mina teen seda. Ja see ei ole nii, ma ei näe, mitte, et ma salgaks tööd, mis tegid kallid Comedy Estonia kolleegid, kes endiselt aitavad mind nagu nüüd. Ka praegu on ju, helistan ikka Hendrik Kaurile ja küsin talt tuurinõud. Helistan ikka Heleriinule, sõidan tema juurde kutsumata külalisena, et ta mul mitte ei õpeta isegi ääda, vaid paneb ääda sinu tuuri kõrvalt. Ja ikka nagu see ressurss on neil olemas, lihtsalt jah, ei ole nagu seda nii suurt summat. Nüüd kui ma mõtlen, kui palju mingi Sander ja Ari, vaata, kes toona juba müüsid pileteid. Selle skaala puhul 30%. Et kui palju nemad nagu maksid ju. See overhead on ju mingi 70 tonni aastas. Mingi 100 kilo aastas. Aga see on vist igas alas tegelikult, seesama mingid telesarjad ja asjad. Seal on ka see, et või kui mulle mingit klippi pakutakse, eks mul on ka korra mõte, et äkki ma lihtsalt kirjutan ja lavastan ja võtan kõik muu allhankena. Ja siis sa saad aru, et budget on see, kui ma need kõik ära annan, see on kõik, igaüks tahab 5 sotti saada. Kostümeerija 5 sotti. Grimm 5 sotti. See on mingi 3 kotti. Ja siis lõpuks kaob lihtsalt ära nagu kogu raha. Siis mul on nii, et okei, teeme ilma Grimmita, ma fucking mondin ka ise, kõik teed ise. Stand-upis veits sama, et kui sa võtaks Manaka, keegi, kes PR-i peal teeb, mis muidu filmide puhul on PR-agentuur, kes tegeleb mingi sotsmeediaga. Ma tahan ainult sisule keskenduda. Vii mind kohale, ma ei taha mõelda ka piletite peale ära, ütle mulle midagi, pane saalid täis ja siis tuled jälle 2-6 1200 €. See on, mis juhtus? Aga seda on palju jah, et seda õnneks on Eesti jah nii väike, et siin on see middlemanidel, nad ei saa kahjuks enam väga nagu vahele. Mul on paar tükki helistanud ühel suvetuuril, sõber helistas, et kuule, et teeks ühe suure show ja siis kohe, ta kaotas mu kohe ära, kui ta ütles, et teeks suure show, 2000 piletit, et umbes sina räägi Ari ja Sandriga. Meie korraldame, te ei pea üldse midagi mõtlema. 2000 piletit ja 50-50. Ja siis mul oli nii, et miks teid üldse vaja on? Kui meil oleks see plaan teha see Unibet Arena mingi show või mis iganes. Ari helistab Tony Uskifile, I can't do the shows project in Estonia. Just. Et siis tekkis nagu see, et see on küll hea sõber ja ta lihtsalt kompas maad tegelikult, et seal mingit head pointi polnudki, aga seal ma nägin ära, et see rong on nagu läinud, et stand-upi nagu middlemanile vahele ei saa. Vaata, Kermesel oli hea run, väga hea run Janni ja Niinemetsaga. Aga seal on ka tunda, et kõigil on nagu, et ma saaks ju ise nagu, või ma maksan äkki mingile entusiasmi täis praktikandi, ma annan talle 5 tonni. Ja ta teeb kõik mulle ära. Ja see on ikkagi hästi palju vähem kui sina tahad. Siin ongi nagu see, et ma ei ole vastu otseselt sellele, et oleks mingi manager. Minu kogemused manageritega on lihtsalt nii halvad, et sest et lõpuks kujuneb niimoodi, et ja võib-olla see mu enda pask ka, sellepärast, et manager saab müüa ainult seda, mida sa talle annad. Ehk kui sa ütled talle, et kuule, Viljandi ei müü, siis mis ta teeb, vaata, mida ta saab teha? Ta saab panna kuradi Facebook boost'i juurde, ta saab mingi plakati kuhugi panna, on ju. Aga vaat see ongi see, et paljud Eesti managerid, nad teevad nad teevad nagu assistendi tööd, aga assistent ei saa protsenti, assistent saab kuradi flat fee, just. Aga see ongi see, mida Kermes on ju teeb õigesti, et sa võid tema metoodikaga nõustuda või mitte nõustuda, aga ta nagu päriselt on nii-öelda investeeritud sellesse turundusprotsessi niimoodi, et ta mõtleb kogu aeg, et vaata, et praegu on nagu mingi see teema on suur, et ma saan Anu Välbale helistada, talle serveerida niimoodi on ju, et me ei tule ainult turundama, vaid me räägime sellest. Et saad aru, et niimoodi peakski mõtlema manager,
Samamoodi ongi 2 asja, mille eest ma oleks nõus andma protsenti, ehk kui keegi kuulab ka, üks on 100 eurost. Üks on... see on insane, mis raha liigub. Jah, et üks on, tegelikult, kui vaadata Eesti teisi loovalasid, stand-up on kõige parema kasumi marginaaliga. Ei ole, me oleme kõik virelevad ja me samastume töötava inimesega. Ärge vaadake Sandri firma. Aga ongi üks asi on, mis sa võiks lauale tuua, siis on connectionid, on ju, et sul on head suhted Eesti meedia isikutega. Teine asi on loov promo, on ju. Ja mitte TikTok trendid, fucking türa küll. Jah, ehk kus sa suudadki nagu mõelda, võtame selle näite, teeme selle mingi, et kui sa mõtled, kui tänu sinule see tuur müüb nii palju, et koos sinu protsendiga teenin mina ka rohkem. Ehk me kõik teenime rohkem kui see, et sind ei ole. Aga hetkel, ei ole lihtsalt sattunud teele sellist inimest. Paraku mina teen paremini neid asju, isegi kui mingi kuupäev on valesti. Lihtsalt sellepärast, et minu nahk on mängus. Minu raha on laual. On läinud rentide peale ja kui ma teen seda sitasti, siis ma jään ju miinusesse. See on vist sama nagu Mussis on, et hästi palju neid on vinguvad praegu, et tänapäeva labelid ei ole labelid enam, vaid kogu see feedback või töö, mis nad teevad, on see, et tee mingi naljakas klipp või et ma ei tea, ei kuulata, tehke mingi klipp, et nagu hei, see nädal me siis teega 3 TikToki, et kui see on kogu input nagu, et seal siis on jälle see väärtus, et ma vahel vaatan, mis need Eesti labelid teevad, seal ongi see väärtus. See ainus Eesti label. Et neil on seal ainuke väärtus, nagu sa ütlesid, ongi see, et nad saavad su loo kohe Sky Plussi. Et see on nagu ainuke väärtus. Mis on ka nagu väärt. Aga jah, see on ka naljakas. Proovisin Boy Pepperonit saada endale DJ setti tegema Merekultuurikeskusesse. Ja siis ta vastas, et kirjuta kurvad uudised rekordsele, kirjutan Instagrami 2 nädalat 0 vastust. Siis ütlen, et ma ei saanud vastust, ütles kirjutan neile meili peale, kirjutan meili peale. Et mis ma tahan. Ja siis nädal hiljem tuleb vastus, nagu 6 sõnaga vastus. Tuleb, ei ole tere, head aega. Vastus on umbes tonna ringis. Mitte see, et lisaküsimused, kas on oma tehnika, kui kauaks. Umbes tonna ringis. Mul on see kas mingi mälus peaga kohver. Lihtsalt, umbes tonna ringis. Ja siis mul ongi see, et üliäge. Võtavad protsenti, hästi, üliasjalik koostöö. Aga umbes samas sa küsisid nagu Eesti mõistes, sa küsisid praegu 2010. aasta Kanye Westi nagu selles mõttes, et kõige hotimad produ üldse nagu Eestis. Selles mõttes, ega ma ise ei küsi vähem. On ju. Aga lihtsalt ma tean vaata, et mis junk läheb kuradi sellele, junk ehk see on ka, miks ma olen hakanud erakaid tegema üksinda, on see, et ma tunnen, et inimesed kohe, kui nad näevad, et asi käib mingisuguse agentuuri kaudu, neil on see, et neil tekib kohe see paanika ja peakski, et fuck, ma maksan nagu perseauguni. Ma maksan mingi artistile, ma maksan agentuurile, kuigi see asi on ainult artisti kaudu tõenäoliselt lihtsamini aetav, kui see, et on mingi kuradi vahekommunikatsioon. Ma olen seda mõelnud, et see on siis, kui veidi kiirem periood on. Et teoorias me saaks Kristeliga väga mõnusalt, oleks vahel vaja, et olekski leibkonna manager. Aga seal pole midagi retsi, lihtsalt ongi väike protsent juurde. Aga samas siis ma jään mõtlema detailidele, et ütleme, et mind vahel häirib, mul jookseb juhe kokku, kui ma näen, et mul on 15 vastamata e-maili, ma pean kõigile mõtlema valmis mingi sisu ette ära lubama ennast. Vaata, nüüd ei ole see, et tule tee oma sodi setti näiteks. Vaid on see, et meil oleks vaja mingi spets lähenemisega mingid sportlastele mingid setti, see on okei, kas ma luban selle ära, tuleb mul mingi mõte, ma ei tea, lükkad edasi, siis on see vastamata 2 nädalat see meil, siis on, hei, kas saite e-maili kätte, puts, ma ei tea, et ühesõnaga siis tegelikult polegi lahendus, see manager ka ei aitaks, nagu manager on samamoodi, kuule, see e-mail tuli, et mis ma siis vastan, samamoodi ma pean välja mõtlema selle ju, tema ei kirjuta mulle ära mingeid asju või ei mõtle välja, kuidas ma esinen või mida ma kirjutan või millal ma filmin. Eks see on see, et kui te olete pikalt koos töötanud ja ta nagu tunneb sind,
nii inimesena. Vaat siis on jälle see risk, et see nagu professionaalne suhe muutub sõpruseks. Ja siis on, sul on nagu raske aus olla, et et tegelikult sa oled tööl. Just, me ei pea iga sõit rääkima. Tegelikult sa oled tööl ja sa oled praegu seta pealt elos. Just, ja siis võib tekkida veel see ka, et me järsku oled seal mingi, et umbes ei kontrolli igat projekti ise üle, ei käi sõrmega läbi ja siis oledki seal enda elutoas filmid Müntoni efekti videot. Ja. Või kuskil mujal. Ja siis on see ka et kus sul tekib nagu see, kui manager on paar korda mingit sellist nagu fuck up'i teinud ja sul hakkab see usaldus vaikselt kaduma ja sa hakkad ise nagu, et nüüd see sama energia, mis sul oleks üksinda kulunud, aga nüüd sa nagu kontrollid kõike, mis ta teeb, et midagi oleks valesti. Ja siis on see, et miks ma siis ise ei tee. Mis selle nimi oligi siis, kui sa micromanager. Ma ei oska üldse nagu jagada. It's my fucking money. It's my fucking money. Kuigi tuuri asjadega Elerin saab jumalast, sest seal mul puudub kogemus ka, et mul ei ole see, et nii, kas seal, kui meil on Karlovas, kas seal on ikka need pingid niimoodi või kuidas meil valgusega või kas see konditsioneer nagu Miikali stiilis nagu listi mul ei ole asjadest, sest alati on see, et Miikil on mingi robotmälu, kui suvetuuridel on mingi keegi midagi pakub välja, siis ta ühischatis nagu ei vasta kunagi midagi. Aga siis kui tood teemaks selle Irlis in real life, siis tal on kuradi eepose jagu feedbacki sellele, kui siit mõttes on ja miks see on läbimõtlemata tooksid miks, kuidas ta ei tulnud selle peale, et see nii ei saa olla. Nagu opinionated. Ma ei tea nagu ülbemat asja kui grupi chati loomine. Kuule, oota. Microcard has limited space remaining, okei. Vaatame, mitu limited, 15 mintsa veel. Idekas. Ma panen igaks 10 mintsale taimeri. Rääkisin enne, et kui väga on vedanud nagu MC-ga või nii, siis oligi huvitav, et ma läksin piletikeskuse sinna, see kõlab nagu semi-liigalilt, aga sa saad vaadata varasemate tuuride piletiostjate meil, mis tundub nagu ma nagu uurisin, nad ütlesid, et tohib neile meili saata, siis ma ütlesin, et okei, ju siis see on ju. Aga tegelikult, kui need on minu fännid, siis ma ei usu, et nad on nagu üks kord aastas tuleb mingi meil. See läheb niikuinii Gmailis mingi promotion. No just, et see ei tohiks nii hull olla. Ja siis vaatasin, see eelmine, see armutu lisakad on ju sügisel. See, mis nagu ei müünud nii hästi, kui lootsin. Ja siis vaatasin seal meile ja iga show meililistis oli mu ema oli pileti ostnud. Oli ju? Ja nagu igasse linna. What? Ja siis ta nägi, kui väga ma nagu rabelen ja mingi olen stressis, vaata, siis ta tahtiski moraali tõsta. Jaa. Et näed, ja ei pand isegi fake email. Ei pani enda meili. Ja siis tal oli jultumus ka, kui ma nagu, paar nädalat tagasi ütlesin, kuule, et kas ostsid igale linna? Ei, mina ei osta. See on kuradi libu. Maam! Ja siis tekkiski mingi see, tuli meelde kõik päevad, kus mingi, ma ei tea, mingi sünnipäev läks meeles. Suurim fänn, suurim fänn. Alati in your corner. Vana see pongitänn oleks olnud siis nii, et ema emailist pimesi mailing listi ja talle teda spämmima mingite hei, uuesti tuuril. Ema on nii, et täna ma juba andsin sotis. Täna iga show, Pärnu, Haapsalu, Jõhvi, Tallinn, kõik showd, Tartu, ostis pileti, mingi sott, ostis mingi sotti eest pileteid mu showdele. Need see on ingest, sest muidu, sa ei oleks vastu võtnud muidu raha. Ei nii sama raha. Siis aga just, asi on rahas, vaata, asi on nagu selles, et sul on nagu kuradi hea meel teha tuuri, vaata. Sest kui keegi ei osta, siis on nagu see, et mida vittu ma teen. Punsa ütles mulle just millalgi, et ta läks nüüd reisile, et korraks zone out'id on ju. Ja imeb mingi ladyboy lahti praegu. Tõenäoliselt, jah. Ma ei teadki, et sa mees oled. Üli vittu see maitseg mul.
et tema nagu pool vihjavalt ütles mulle, et Mattias, sa ei kujuta ette, kui raske on tuuri korraldada, kui su piletid nagu kohe ei müü. Et nagu, et vaata, tal olid mingid need Puntsomaaniad, pole vahel liikunud, on ju. Tal on Kohtingulood on full hit show ja ta enda show'd ka müüvad juba hästi. Aga lihtsalt see, et veits tundsin ennast ära, et mul on nagu võib-olla see oli väärt seda, et ma 12 aastat ootasin mingisuguse suurema show'ga. Miinus see üks suur show, et kus et pole nagu seda kogemust, sest mul on nagu ego on niikuinii suhteliselt kuradi habras. Mul siuke enese nagu siukest enesekindlust ja mul on võib-olla siuke väheke võitu. Ma olen Birdman, et kui mul lisaks sellele, ma nüüd veidi humble brag, et mul on läinud õnneks piletimüügiga hästi, esimesel ringil läks ka hästi, aitäh kõik, kes tulid. Ma ei tea, mis ma õigesti tegin, sest stand-upi ma ei tee liiga palju, aga ju siis, kui ma teen seda loodetavasti hästi. Elukaaslane on kuulus. Insider. Insider. Jah, täpselt. Anu Välban speed. Et ühesõnaga, ma ei kujutaks ette, kui me oleks seal nii, et paned müüki ja siis on nagu esimest 10 päeva äkki nagu 2000 piletist on 10 piletit läinud, mul oleks nagu no nii hullusti ka ei saaks olla. Ei, ma ei võrdle nagu selles mõttes. Aga lihtsalt see, et see kogemus on mul puudu ja ma ei tea, kas ma üldse tahaks sellist kogemust. Et sa pead lisaks sellele, et sa võtad ennast kokku, et putsi, okei, ma teen oma soloshow ära, paned müüki. Kedagi ei koti. Aga eks ta ongi, eks ta teebki. See on kõige suurem ju nii-öelda reality check. Seda ma kartsingi, miks ma ootasin 3 aastat võtsin hoogu, sest ma ei taha seda repakti teada. Et sa võid nagu tunda, et oi, et mul läheb nii ja mul on see set crashisin. Aga kui sa paned nagu asja müüki, siis sa saad teada, kui palju sa saad nagu mingi nädalaga teada. See ongi perses, vaata, et kui sa oled aastaid ootanud, ehitanud endale pähe mingisugust õhulossi, kes sa oled ja siis läheb asi müüki ja nädalaga sa saad aru, kes sa oled päriselt, vaata. Ja eks ta ongi hästi aga vaat, kui sul nagu tekibki see, kui sa teed nagu valesid järeldusi sellest uue, et kuradi kas või mingid online presence kõik on mingid lumehelbekesed saad aru mingi full bullshit'i ajad endale selle asemel, et näha, okei, mida ma valesti teen, on ju. Ära tee kõik materjali, kus sa situd naiste peal, on ülioluline demograafia. Ta on hea näide. Ja siis kuradi tee koherentne promo, on ju. Kõik kanalid kommuta, ole selge, tee pileti ostmise protsess võimalikult lihtsaks ja lollikindlaks. Nii palju asju, mida õppida, on ju. Pane ainult head klipid üles. Ära overloadi mingit cloud'e kuskil Amazoni või cloud'e. Mõtle promo ette, mõtle, millal on isadepäev, millal saab see. Ja see ongi see, et kui ma nüüd praegu, mis mu see promoperiood on olnud mingi 3 nädalat, vaata, juba ja see, kus ma võrdlesin seda eelmise aasta selle armutu lisakatega. Vaatad seda. Kus on nagu see kõige suurem see aptik, vaata. See, et homme on show ja tuur käib full. Et selle nagu see high point oli nagu mu praeguse tuuri kõige sitem päev. Ehk siis tolle tuuri nagu kõige parem müügipäev praegult on see, et eks ma ei ole pikka aega postitanud ka. Mis on nagu hea tunne, vaata, et ma saan lõpuks vindicated. Ei, see ongi, ma tegin sulle seal ükskõiges väikse siukse stääbi ka, et see ebameeldiv olid juba enne, aga nüüd sa oled ebameeldiv ja sul on checkid ka taskus, et you have something to show for it, nagu, et sa oled fucking haigelt ülbe munn, aga sa võid olla ka. Mis on eriti nõme enne, see oli see, et tähendab full delulu nagu, follow seda nagu, loomulikult follow on see fucking pommisid nüüd on checkid ka. Nüüd on päriselt raske followda. Perse reis. Türa küll. Nahhui sa meetside peale läksid. Nii et kuule, kui sa tahad, ma oled mõelnud hakata stand-upi tegema, siis pane kindlalt kirja ennast open mic'ile, aga siis on Essa fear, teha üldse open mic. Siis teine fear on teha 3. open mic, siis kui sa ei saa charity naera enam. Siis Essa oma show on ju. Ja siis see, millest Dan rääkis, see reality check, kas
sa no issand 4 tuuri. kas inimesed nägid sind ja naersid, sest nad sattusid olema tasuta selles ruumis või nad on nõus tulema ka raha eest? Jaa, ei ole, ma ütlen kohe, ei ole, kohe ei ole. Ülipikalt ei ole. Just. Essa tuur prolli veab kui nulli, teine tuur natuke taskuraha, 3. tuur, mida ma eluga teen. Ja. See ei ole ju, kui ma tahan pere ja kodu, vaata, ei lähe sinna 4, noh. Siis selles mõttes ju see... Aga vaata, see ülihea tsitaat, mis kuskil TikTokis nägin. Ja. The Lulu is the Solulu. The Lulu is the Solulu. Ja üks Eesti... Ehk ole delusional, kuni see ongi reaalsus. Just. Ja ühel Eesti muusikul Mihkel Kuus, kes mängis ka Kalevi filmis, tema album tuli välja. Ma ei ole ta mussi kuulanud, aga ma follon teda ja siis nägin. Ja siis see album oli hästi öeldud, et I'm cringe, but I'm free. Et nagu see, mis ma olen terve nooruse, 30. eluaastani. Kõik, kes üritavad ja on alguses sita, et ma olen vihanud neid nagu, et kurat, mida sa teed, kuidas sa julged üldse tulla välja, see on vastik ja see on piinlik, mis sa teed, aga ma ise pole seda teinud, nagu ma olen kogu aeg olnud, ma seda pigem ei alavalikusta, see on cringe. Aga kahjuks it's sad truth. It's the sad truth. It's the sad truth. Ja mis sa ütlesid, the Lulu is? The Lulu is the Solulu. Ja aga nüüd ma nagu, aga see ongi... see ei ole nagu seda kasvu ilma selle ebamugavuseta. It is what it is. Kui sa enda fucking poosi praegu näeks. Ei, ma olen tomat. Igatahes Daniel Weinbergsi 5. tuur Kangem kraam. Kui mahute. Üle Eesti kui mahute. Hakake nõudma juba lisashowsid ja öelge, et äkki üks mere siis veel näiteks. Jah. Eks ta tuleb, jah. Ja mina olen ka tuuril. Naan.ee minge. Ma olen nüüd... See on ka okei. Tuleb vist Kuressaare on järgmine 4. Detsember ja siis kuskil on veel. Ühesõnaga, naan.ee, vaadake danielweinbergs.ee. Me ei ole konkurendid, me oleme kolleegid. Ja, tegelikult oleme. Aitäh, et tulid. Cool. Pane mullu. Yeah, tšau. Meil niime, mul on mellipäev. Hakkaski helisema ka. Ma mõtlesin ise teha podcasti Pohma hommik. Üksi, Pohma hommik, üksi. Pohmellipäev, mul on pohmellipäev.